Já, góðan daginn. Byrjumst afsökunar á þessu að við höfum komið mista fyrsta leik dagsins. Það var ekkert í því að gera. Tæklan vandamála, en hér erum við komið með leik í brasilísku deildinni. Það er Fram 2 gegn Stjörnunni 3. Sýnist að vera sé nú ekki alveg hérna hvort lið er í vesti. En það er að minnsta kosti mark og þetta er Fram sem er að skora, sem að þýðir það að Stjörnumenn leika hér í grængulum vestum. Ein mínúta liðin leiknum staðan 1-0 fyrir Fram. Þá koma Stjörnumenn í sókn. Þessi bolti fer aftur fyrir markið og markmiðan frá markið Fram. Spilnaði langt frá marki. Spilum út til vinstri og aftur á hann, flott spil. Nú er lausinn að hægra megin. Kísir nátt ekki, skýtur sjálfur og þetta er mark. Þetta er annað mark. Fram komið 2-0 og ekki 2 mínútur liðin að leiknum. Þannig að gera varnarmenn Stjörnunnar vel, en óöfnir að ná bolti fyrir honum og innkast. Innkast í stutt hérna. Og þetta er markspyrna frá marki Stjörnunnar. Aukaspyrna, dómarinn dæmir aukaspyrnu, hættu spark líklega. Fram er strax komið boltanana og það er skotið og það er Berga á línu. Þessu er markmaður sem hann er að verja hann. Hann fram að næstu konið 3-0. Hálfspinnan teginn og náðu Stjörnumenn að koma í burtu með boltann í horninu. Gengur erfiðlega að finna samherja, sendur hann beint og framar en það er vel varið. Og framar að koma með boltann aftur. Það er bara frábæri í byrjun leiks og það er skotið og þetta er rétt framhjá. Hvað hafið við komið í leikmanni Stjörnunnar? Og þetta er skemmtileg tilraun en markspyrna. Þetta er vel gert í Stjörnunni. Senda hérna boltan í gegn og hann komður í færi. Einn á einum en gott úthlaup hjá markmanni Fram.
Þeir ná að koma hann í burtu. Stjarnan með boltan út til vinstri megin. Reyna að koma fyrir en þeir fá horn. Boltinn fastur á tegin. Og það var Framarar sem skulluðu þennan innkast. Framarar reyna að koma boltanum fram. Gengur ekki og Stjarnan komið aftur með boltan. Mikið baráttu boltan á miðjunni. Það er Framarar sem koma út úr henni með boltan. Komin í fína sókn hérna, skotið og þessi er framhjá markinu. Stöðum með spilum með stuttu til hægri. Liggur hérna Framari eftir þetta högg. Og vonandi hann standi bara upp sem fyrst. Og Framar sparkaði bolta aftur Stjörnumanna. Vel gert til þeim, fair play. Spinnan, hún er yfir alla. Hún fer út á einkastinu menn.
nokkrum sentimeter lægri og hún hefur verið beint á kollinn á Framara sem hefði getað stangað inn í markið. Stjörnumenn reyna að taka þessu aukaspyrnu langt fram. Hún stoppaði Framara sem að snúa vörn í sókn. Engin aukaspyrna á þetta og Framara er komin í mjög góða sókn, mjög áhættulega, en þetta skot ekki nægilega gott. Vel, flottur snúningur hana, en svo missir hann boltan og hættir, það er ekki nógu gott. Það er komin aftur með boltan. Fer hann yfir hægri fótinn með skoti en þetta er frábærlega varið. Ég spilna hann frá Framarum, reynir hann að hjólspinnu. Það hefur verið mjög skemmtilegt að þetta gengi upp. Þetta er vel spilað af Stjörnunni. Þeir eru búin að koma sér inn í færi á vinstrótin og þetta skot er framhjá. Þetta var betra á Stjörnunni. Það komið meira líf í Stjörnuna síðustu mínútur þessa fyrri hálfleiks. Óbrenna fær hann í hæluna sér. Reynir að senda ykkur inn í en hún fer ekki að neitt. Það var engin Stjörnumaður mættur inn í teginn hérna og boltinn fyrir yngast hinum megin vallarins. Og hér er flautað til hálfleiks. Framarar leiða 2-0 í hálfleik, skoruðu fyrstu 2 mörkin á fyrstu 2 mínútur leiksins. Síðan þá er Stjarnan komið meira inn í leikinn og það er aldrei veit hvað gerist í seinni hálfleik.
þá var allt í reiði fyrir þennan seinni hálfleik sem farin af stað. Stjörnum þessu byrja með boltan í honum. Spilum tilbaka á varnarmann. En fín pressa fram en Stjarnan gerir vel og leysir úr þessu. Ekki nóg nákvæma sendingar núna. Þetta er flott hlaup hérna. Komin á teginn og það er skot og það er mark. Það var aukinni, ég sá ekki alveg hvernig það fór fram í leikmannum í horninu en skora þetta nærstöngina fram í markmannum og búin að koma fram í 3-0 eftir 30 sekúndur í síðari hálfleik. Þetta er sannlega högg fyrir Stjörnuna. Hálfleikssagan líklega verið að þann veg að reyna að fara á skora og reyna að halda markið sínu hreinu. Það mistók strax á fyrstu miðju leiksins en hérna eiga er hörku tilraun sem var inn í horn. Lárboltina fyrir, þetta fer í annað horn. Skallar hann út teiknum, þetta er Stjörnum að mættur, reyna að koma boltanum aftur fyrir, gerir það. Þessi er beint í hendurnar á markmanni Framara. Og fjórða markið komið. Framar að byrja hérna hálfleikana á sjöfn hálfleikina á miklum krafti. 2 mörk í byrjun fyrri hálfleiks, 2 mörk í byrjun seinni hálfleiks. Það er svo Stjörnum að séu bara hreinlega ekki mætti til leiks í hvorn hálfleik fyrir sig. Og hér koma Framar aftur stæði sókn en þessi sending er út af vellinum. Hérna er komin aftur í sókn, döðafæri en markmaður Stjörnan gerir vel, kemur hendu á boltan. Og Framar að reyna að spila bolta á til hægri, gengur ekki. Og hérna geta Stjörnumenn komið en Framar að spila vel úr þessu yfirvega með boltan. Sendingin og það kemur skot. Framar að reyna að spila hann litið þröngt. Fá svo boltina, sendi ekki fyrir en Stjarnan kemur innkast. Það var þröngt hann í frömmurum en
Tókst að búa sér til fínt færi. Engast hérna tegin, þetta skallaði blottið. Stjörnumaður sem að sparka boltan upp aftur. Hvað að gerast hér? Mikil barátta hérna í horninu sem enda með því að Stjarnan á innkastið. En Framar strax með vinna boltar, komið með skot, mann ver, en það er ekki heldur út í tegin. Það eru Stjörnumenn fyrstur á boltan. En Framar er mjög ákveðnir að kemur skot og það er mark. 5-0 fyrir Fram. Framar komnir upp hæra megin, komnir upp að endalínu, reynsendingur fyrir, en fyrir vartamann, en hann er búinn að vinna hann aftur. Mikið baráttu í Frömmurum og hér er hornspyrna. Skotið og þetta, hann breytir stefnu og hann rétt á markmannið boltans og við komum sér í 6-0. Og Framar nú með Stjörnumenn, þeir með ekki leggja hausinn yfir, þeir verða að halda áfram að klára og leika fullum krafti. Flott sókn Framar sem enda með góðri markvarslu. Þetta er bara skotið á langt undan velli en beint á markið. Enn sókn hjá Frömmurum og hann nær boltanum aftur eftir skotið sitt og skorar. Þetta var heppnin með Fram. En maður býr vist til sinna einn heppni og Framar er sannlega búin að gera það í þessum leik. Eiga sigurinn fyllilega skilið. Rúma 6 mínútur eftir þessu og Fram er strax komið aftur með boltan. Skotið og þetta er fram hjá markinu. Varið að markmann Stjörnunar, hann er búinn að eiga fína leik í markinu. Þráttur að staðan sé 7-0 fyrir Fram, þá er hann varið nokkuð skotinn og eins og gerir þarna frábær markvarsla. Sannlega búinn að redda því að
fram að hann sé ekki búinn að skora ennþá fleiri mörk. Þannig gera það vel. Nú kom boltinn Samherja en þessi inn á og enga sem að Stjarnan á. Nú að koma saman upp völlinn, hjálpast að við að halda boltanum. Þetta erfitt að hlaupa alltaf svona einn í gegn. Innkast sem að Stjarnan á, Framar ekki sáttir, vilja aukaspinna. Vilja meina að þeir eru nú ekki brotið af sér. Óþarfa æsingur með við stöðuna sem þeir eru í. Síðanstunningur hérna. En Fram búið að vinna boltann eftir eina sendingu inn fyrir vörnina. Vel lesið. Sendingina inn fyrir, en vel vakandi, lítið að gera á markmann fræmisleik en hann er greinilega á tánum sem áður. Hérna kemur sendingin inn fyrir vörnina. Hvor er undan, smá miskingu á milli markmanns og varnarmanns en Fram er að spila þessu bolta fram. Þeir koma bara fulla ferð, senda boltan yfir til hægri. Það er skot, það er í stöngina. Þeir ná frákastinu. Engin stjórnum sem kemur í hann, það er skot en það er varið. Hreinan bakvarðspinnu og þessi er varin í stöngina, glæsileg markvarsla. Þannig að slóttnir gegn Stjörnumenn og þeir eru með skotið hann rétt fram. Já, það er gaman ef þeir eru að setja eitt mark. Boltan er að spila upp vinstri kantinn. Þetta var góð hugmynd, gengur ekki upp. Hann ver í markinu. Skot var hérna og þetta er skot með vinstri. Þetta er lúmskot í nærhornið. En að sjálfsögðu er þetta varið. Eins og mörg skot núna í röð sem að markmaður Stjörnunar er búinn að taka. Hérna er komin skotfæri, leggur boltann yfir á vinstri rótin. Boltinn að varnarmanni en markmaður Stjörnunar bjargaði þessu frá því bara í hótt. Vinnaði boltan skotið en þetta er fram hjá markinu. Hugsanlega síðast sem að gerist í þessu leik.
og hér flautar dómari leiksins leikinn af. Framtöfinu sigur á Stjörnunni 3 í brasilísku deildinni. Þá er komið að leik Fylkis 3 og Grindavíkur 1 í Chile-deildinni. Í dettur þetta leikmaður Fylkis. Leikurinn ekki byrjar, þannig að það skiptir ekki máli. Það er Fylkismenn sem byrja með boltan. Það er bara strax komið pressa frá Grindavíkum og þeir vinna horn. Hornin tekið hann stutt, komin á teginn og það er skot og þetta er rétt fram hjá markinu. Grindvíkingar með boltan á miðjunni. Sést að alltaf hlaði skot en Fylkismaður kemst fyrir þetta. Boltan er uppvöllin. Kasta inn á völlin, spila tilbaka. Þessi lið spila í A-riðli Chile-deildar.
Þar Grindavík í öðru sæti með 10 stig og Fylkir í fjórða sæti með 7 stig. Þannig að þetta greiðlega mikilvægur leikur fyrir Fylki að reyna að vinna eða ætla sér að komast í áttalega úrslit. Þeir eru þetta komnir í sókn og nær að halda boltanum inn á. Já, hann gerði það, en þessi bolti ratar alla leið aftur á markmann Grindavíkur sem að spyrna hann langt fram. Hann byrja ágætlega þessi leikur. Og fylgismenn kasta hann að fara upp öllin. En Grindvíkingar vinna hennar bolta. Og flott vörn. Þessi sending ekki alveg nógu góð, en hann heppinn að fara boltan aftur. Hann mikið bara hérna í báðum liðum. Þau gefa ekkert eftir þessu leik, þetta vitaðu það líklega að þetta greiðlega mikilvægur leikur. Sparkar hann hérna niður, neglir boltanum í leikmann Grindavíkur og hann liggur kylliflatur á jörðinni. Og Fylkir búið að vinna þennan boltan, það frábær markvarsla. Hún að halda boltanum. Fylkir að koma með boltan út í horn, reyna að koma hann fyrir, en þetta vel gert hjá markmann Grindavíkur. Sterkar hendur að það. Kemur hann vel til liðar. Snöggur hann komin upp og þetta skot vel var í horn. Og hér fellur hann við, aukastmjöða réttilega dæmt. Setti hann að fótinn út og felldi leikmann Fylkis. Aukastmjöða á miðjum vellinum. Það sendingin á teginn og það skallið, en það Bjarga á línu. Glæsilega gert til varnmanni Grindavíkur. Stendur hann á stönginni og fær boltan í sig og boltan í horn. Þessi bolti yfir allan pakkan og út af innkast sem Grindavík á. Þá kom að Grindavík að staða í sókn. Fer hérna fram hjá hennum. 2, 3, 4 og tekur skotið, en þetta fram hjá markinu. Gerði frábærlega þarna, alveg fram að skotinu. Fór fram með 4 leikmönnum.
Skotið ekki nægilega gott. Nú allt opið á miðjunni fyrir Fylki. Boltan spila út til hægri. Það skemmtilegt skot hérna. Setur hann yfir markmann og í markið. Óvænt skot. Og það stannar 1-0 fyrir Fylki. Eftir 7 mínútna leik. Langu boltinn að fara á Grindavík. Það enginn nema markmaður Fylkis. Boltinn eða beint í myndatökumann okkar. Landspark hérna fram og Grindavík missir á boltanum. En hann endar hjá markmann þeirra. Innkastið sem að Grindavík á, nálægt út til Fylkis. Fylki leysir vel á þessari pressu. Flott sending hérna framvöllin. En þessi sending gekk ekki upp. Fylki ennþá með boltan. Spilum út til hægri. Sending á tegin en þessi hreinsar í burtu. Grindavík gengur illa að koma boltanum í burtu hérna. Fylki með boltanum í vítateigslínunni. En góð tækling. Tekur bara boltan. En eins og áður. Sendingana fram að rata beint á leikmann Fylkis. Hann komin að þröngt færi. Reynir skotið. Það varið í horn. Góð hugmynd hérna hjá Fylki. En þessi sending hittir ekki á neitt og fer út á innkast. Fylkis með öll völd á leikmannstundina. Aftur konar boltan, en jú. Það Grindavík en eins og þeir gengur illa að ná sendingum sín á milli og Fylki konar upp með boltan. Hér skot, en markmann verð staðsettur, fær þetta beint á sig. Kemur boltanum til vinstri. Reynir að taka hann á.
En varnarmaður Fylkis gerir vel, setja boltan út af. Þetta vel spilið á Grindavík. Skotið að fræga markinu. Ekkert þetta. En Fylkir sparkar boltanum út af. Frábærlega gert hérna, lyfti boltanum yfir hann, kemur á næsta mann. En gott útlöp. Hann konin á flotta sprett, hann fer allar í sjálfur en loku stoppar, kemur bolta fyrir þetta teig. Hörku tækling hérna. Tegur bara bolta með sér. Fylkismenn konin í góða stöðuna en fyrsta snertingi sveik hann hann. Flott sendingin upp í Oddja Fylki. Verður að koma boltanum fyrir núna. En það tekst ekki. Mikið bara þegar boltanum Grindavík geta farið í skot. Gera það, en þetta beint á mark Fylkis. Og hér flautar dómarleiks til hálfleiks. Það er 1-0 fyrir Fylki. Frábært mark. Hann lyfti boltanum með óvæntu skoti yfir markmann Grindavíkur.
Sinnarlegur konum stað. Grindavík hérna að koma í sókn. En Fylkismenn að koma þessu í burtu. Kemur hérna skot. Kemur hérna skot. En þetta er rétt fram í markinu. Fylkismenn líklega til að bæta við. Þetta var vel varið. Mjög góður í marki Grindavíkur. Hálsmenn á tegin. Og Fylkismenn fyrstur á boltan. En skjóta aftur fyrir. Og hér er Fylki búið að vinna boltan á hættulegu stað. Fá hornið. Fylkismenn fá boltan aftur. Fá boltan út í horn. Kemur sendingi fyrir. Leikur hérna vel á hann út á hægri kantinum. Kemur svo inn á völlin. Leggur hann til hér og þetta skot er beint á markið. Þetta skot er rétt framjá. Grindavík geta líka sótt og beiti frá sér eins og ég sína þarna. Svo boltið framvöllin. Þessi er út af innkast sem að Grindavík eiga. Þessi með sparka langt í burtu við fyrstskattin að Fylki sem er undan í boltan. Koma hann hratt af stað. Fer út hægra megin og snýr við. Leggur hann tilbaka og það kemur skot eða sending. Flott sendingar upp til vinstri og samverðan sinn og geta þær sótt. Það kemur skot en þetta er yfir markið.
Fylkismenn taka hann eitthvað stið. Vel lesið á leikmanni Fylkis, kemur hann að hratt af stað í sóknina. En Grindavík sparkar sig innkast. Það bara skotið með vinstri en hann heldur þessu sterkar hendur. Flott kastinn út til vinstri. Fylkismenn setja hennar bolta bara í innkast. Já, liðið þurfa að fara að reyna að halda boltanum betur innan síns liðs. Hálfþóbolti hérna. Leikurinn til að skemmtileg hugmynd en saman er ekki mættur. Þá koma að fylgjast það. Snöggur þessi kannilega, leikmann nr. 7. Grindvíkingar að sparka boltanum fram. Þar er engin Grindvíkingur. Aðeins grænaklæddur markmaður Fylkis sem að spilna boltan langt fram völlinn og eiga bara að fara í kapplaup en að sjálfsögðu er markmaður Grindvíkingur mættur. Koma hérna 3 á móti 2 en þessi sendi ekki nákvæm. Grindvíkingar snúa vörðin sókn að spila þarna og fá aukaspinnu hættulegum stað. Boltinn hérna inn á teginn og þetta er skalla í horn. Hornspyrna hér sem Grindvíkingar eiga. Stórhættulegum stað. Og skotið en það er yfir markið. Aðeins föstendingin út í horn en þeir halda boltanum með þá. Flottu vartanleikurinn stendur vel þarna.
og það kemur bara skot, en þetta er fram með markinu. Grindvíkingar alltaf taka hennan inn á teginn, gera það, en þessi fer aftur fyrir ánum getur snert boltan. Löng spilna fram. Eitthvað fínt að segja það, kemur með langan upp, en það liggur Grindvíkingur á, 1-0 undir. Og þetta er frábær tilþrif hérna, kemur sér í færi, og þeir bjarga línu, ná frákastinu og stöngin inn. Fylkismenn að komast í 2-0. Glæsileg gabbreikinna rétt áður. Svo eru þeir einfallega bara grimmar á boltan í frákastinu. Tvær og hálf mínútu eftir leiknum og staðan 2-0 fyrir Fylki. Allt getur samt gerst ennþá. Hér eru Grindavík í sókn. Komnir í færi og það er skotið, en þetta er vel varið. Og þeir setja svo í hótt, taka enga áhættu. Það er skotið framhjá. Aukaspinna sem að Fylkismenn eiga. Kemur spinnan, hún er lág og markmaðurinn, hann sem var þennan bolta, kemur hann svo langt fram. Nú er þeir að flýta sér. Tekur hann með hælunum fram á þau, kemur svo fram hjá öðrum. En alveg út í hliðarlínu, en missir boltan út af. Og maður spyrir það sem að Grindvíkingar eiga. Þessum bolta er bara skilt út af. Leggja hann til hægri, komið döðafæri,
En þeir gera vel að koma sér fyrir þetta. Og þetta er varið. Nú er leiktíminn liðinn. Þannig að nú fer dómarleikstjórn að fara að flauta hann af. Gerir það hér. Fylkir 3 vinnur 2-0 sigur Grindavík 1 í Chile-deildinni. Já, næsta leikur okkar á KTV er Álftanes 2, Reynir Víðir 1. Við erum bara vona á hörkuleik hérna í dönsku deildinni. Mér sýnist bara Álftanes byrja með boltan. Reynismenn strax búin að ná boltan tilbaka. Hér taka innkastið. Hér kemur tæpsending sem að Álftanesmenn komast inn í. Fínn snúningur. En sem áður mikil barátta. Bolti farið út en það er innkast sem Reynir Víðismenn eiga. Já, hér koma Reynismenn inn í boltan. Inn á miðjunni.
Já, mikil barða sem fyrstu mínútur á boltinn út af. Tvö grjótværi lið að mætast. Hér kemur misjöfnur sending sem Álftnesingar komast inn í. Þeir sækja hratt upp hægri kantinn. En fín vörð þarna hjá Reynir Víðismönnum. Þeir halda sókninni aðeins áfram. Halda henni á lífi. Bolti fær hann á miðjuna. Hér koma Reynismenn hratt upp. Og skotið, þetta er vel varið. Á, fín skyndisókn þarna hjá Reynismönnum. En markmaður Álftnesinga alveg með þetta á hreinu og verið þetta vel. Ég spilaði boltanum vel á milli sín með öftustu mönnum. Boltinu upp, þeir halda þessu inn á, vel gert. Tekur þetta fín skæri, setur hann út. Hér er skotfæri, en hann setur aftur yfir frábær sending og vel varið. Glæsileg sókn á Álftnesingum og þeir halda þessu áfram. Hér ná Reynismenn að hreinsa boltanum í burtu. Hver er fyrstur? Það er að sjálfsögðu Álftnesingur. Boltið tilbaka á markmann. Hann er kaldur en kemur þessu aftur á liðsfélaga, vel gert. Setur hann á miðjuna, þeir reyna ofta að fá hann út af kantinn. Gera það, en þessi fer út af. Ágæta Reynismenn aðeins að róa svo og tekið djúpt andan. Hér bara komaði boltanum, já, ekki á liðsfélag og svo kemur svona skotsending einhver. Ómögulegt að segja hvað þetta átti að vera. Líklegast bara einhver hreinsun. Hér kemur hörkubolti fyrir Reynismenn. Hvað gera þeir? Þetta er aftur fyrir. Ég held að markmaður eigi þetta. Já. Fín spilna fram völlinn sem Reynismenn eru undan í. Og hér kemur bara eitthvað hörku skota, þetta er vel varið. Markmaður Álftnesinga með þetta alveg á hreinu þessar fyrstu mínútur. Líkt og markmaður Reynismanna líka. Hér kemur fínn boltinn á miðjuna. Reynir að setja stungunni fyrir en þetta er góð vörð þarna hjá Reynismönnum. Hér eru menn aðeins að leika sér. Það er bara gaman. Boltinn upp. Keyrir hann á miðjuna og setur hann aðeins niður og út. Og hér kemur fínn bolti, 3 og 1. En glæsileg vörn. Þarna voru að komast 3 og 1 þegar að, ja, Anna Varna var komið að hjálpa liðsfélaga sínum og gerði ótrúlega vel. Eins og alvöru atvinnumaður hann í vörninni. Komst fyrir skotið. Eða skotið sendinguna. Þetta er klárlega leikurskipti dotti báðum megin. Liðin eru að fljóta að missa boltan og mjög fljót upp. Þannig að við bíðum og sjáum. Hér fer boltinn bara
aftur endamark hjá Álftnesingum. Hér kemur misjafnari sending, dettur hann fyrir og þetta skotið yfir. Fín tilraun. Tekur sér góðan tíma í þetta að gera. Hann eru bara 2 í vörn og þeir eru bara konið 2 fram hjá Reynismönnum og þeir missa boltan, hættulegt. Og núna er hann að fara í skot, hótar því, tekur sér með tánni en þessi varinn. Reynismenn með mjög góða pressu á eftirstu menn hjá Álftnesingum og það er bara jákvætt. Hér ekki boltan á miðsvæðið. Já, þeir eru oft fáið tilbaka hjá Álftnesingum og Reynismenn eru fljótu með 2, 3, 4 menn fram, þannig að það er sniðugt kannski hjá Álftnesingum að reyna sparkunum sem lengst í burtu næst. Þetta er hættulegt. Hér sýnist mér að vera meira komið tilbaka. Hér er misjafnur sending sem komast inn fyrir og Reynismenn vel bjargað þarna, góð vörn. En þeir fá annars skotfæri. Hörku skot og þessi er inni. 1-0 Víðir, Reynir Víðir. Þetta lá svo sem í loftinu. Flott mark þarna hjá þeim. Fengur fínt færi sem þeir klikkuð á. Vel bjargað, góð vörn hjá Álftnesingum. En þá kom mjög flottur leikmaður og sett hann bara örugglega í hornið. Það þarf ekkert alltaf að vera einhver dúndra eða hátt uppi, það er bara best að hafa þetta öruggt. Og það var svo sannarlega þarna. En þá kom Álftnesingar. Þeir geta líka sótt. Hér er hann að sleppa yfir fyrir henni, þetta er fín vörð þarna. Svo mikið kannski fyrir smekk dómarans. Sem dæmir aukaspyrnu. Og ja, nú getum við séð hvort að Álftnesingar séu hættulegir þarna á vellinu. Hér kemur hörkubolti og hann heldur honum ekki. Mjög góð marktilraun hérna frá Álftnesingum. En eins og segja á þér þá eru þeir margir frammi og nú geta þeir sótt Reynismenn. En Reynismenn eru mjög klókir að vinna tilbaka. Gera vel. Hér koma þeir, allan konið 3 fram. 4 á leiðinni, en það þarf ekki að taka bara skoti en þessi fer framhjá. Ok, það er komið aðra sókn. Hvað gera þeir? Rólega með hann út. Já, eitthvað klass og boltinn endar aftur endamörkum hjá Álftnesingum. Þá geta þeir róað þetta aðeins. Spurðu hvort það reyni aftur stuttasendingu frá marki. Hvort hann reyni að gera eitthvað nýtt og hamar honum í burtu. Það verður gaman að sjá. Hann setur á stutt, setur hann aftur tilbaka og hann ætlar þá að setja hann fram. Það var Álftnesingur mættur inn í þetta og skotið! Erfiður bolti en vel varið.
þá geta Álftnesingar sótt hratt. Gera það. Góð vörn þarna. Og boltinn aftur fyrir endamörk og hornspyrna sem Álftnesingar fá. Við sáum þeir tóku fast leikatriði á hann og sett hann bara fastan á markið. Nú er spurning hvað þeir gera. Hvort þeir ætla að fara að taka þetta stutt. Nei, sýnist hann að fara að hlaupa inn í á markmann. Nei, hann fer lengra. Hér kemur hörkuboltinn á teiginn og skallinn sem Álftnesingar ná, en boltinn er skallaður yfir og því verður ekkert úr þessu. Þeir eru búin að sýna það, þeir eru góðir í föstu leikatriðum og það er gjörsamlega það sem þeir munu reyna að nýta sem er eins og leik. Við sjáum Álftnesingar eru, Reynismenn eru góðir tilbaka og eru með marga menn þar. Hér geta Álftnesingar sett bolta fram. Eins og við sjáum þá eru bara 2-3 á Álftanes og Reynismenn komast inn í þetta og skotið, þetta er mark 2-0 Reynir Víðir. Þetta er akkurat það sem við erum búin að tala um. Hvað Álftnesingar eru fáir tilbaka í vörnina og Reynismenn eru fljótir fram með marga menn. Tvær mínútur eftir af, rúm mínúta eftir af fyrir hálfleik. Það er spurning hver hálfleiksræðan verður á þjálfurum Álftnesinga. Hér, er enn einn misjafnaður boltinn hjá þeim. Komum svo endar aftur fyrir. Hér kemur skotið framhjá. Innan við mínútu eftir að fyrir hálfleik í þessum flotta leik. Þessar Reynismenn hafa nýtt sín færi bara betur. Hér kemur hornspyrna. Döttum aðeins út þarna bara einhverja sekundu. Skallinn, þetta er bjargað á línu, komið sér í burtu. Og hornspyrna. Og þetta endar í höndunum á markmanni Álftnesinga og kastar þessu fram á leiktími liðinn. Býða aðeins með að flauta. Þeir setja þetta í innkast. Fá eitt sénsinn til að minnka munin fyrir hálfleik. Er búið að flauta til fyrri hálfleiks. Hörkuleikur og það verður fróðlegt að sjá hvernig þetta þarf að spilast í seinni hálfleik. En alls ekki afskrifa Álftnesinga.
Seinni hálfleikur hafinn. Stuttar og öllu líkindi þægilegar hálfleiksræður hjá þjálfurum liðana. Já, velkomin með okkur leik IR og Fjölni í ensku deildinni. Hér veifaðir til okkur og áhorfenda. Hér eigum við von á hörkuleik og hér sjáum við dómara leiksins Sævar Gylfason. Hann er heiðarlegur, tekur í hendur á hverjum einasta leikmann hérna á vellinum. Bóndi. Og hann að leyfa íringum að byrja með boltan og nei, það eru Fjölnismenn sem byrja með boltan. Smá miskilningur, það breytir ekki miklu máli. Hér setja allavega Bjössi góða pressa á. Íringar koma þarna margir fram, komin hann að 3 í hápressu. Djöfull er þetta þægilegt, það er byrjað að skína sól. Þannig viljum við hafa þetta. Hér kemur innkastið og hér snýr hann vel. Er þetta ekki Bjössi? Bjössi með skotið, þetta er vel varið. Íringar byrja þetta miklu kraft í sóknarleiknum. Hér geta Fjölnismenn tekið innkastið og reynda að róa leikinn, en eins og við sjáum þá er óbúðslega erfitt að koma boltanum fram þegar þú ert með andstæðingarna andandi í hálsmála þér. Hér vinnaði boltan, mér finnst Díana vera því. Íringar heppnir með eina stelpu í sínu liði. Það er bara jákvæmt. Hér kemur ef við vonum bara að hörku boltan á teginn. Sýnir Díana að taka þetta sjálf. Fínn bolti þarna sem fer alla leiður á fjær. Boltinn tilbaka á Ísak Gretar og Bjössi. Hér er Fjölnismenn undan í boltan og hér er boltinn úti.
Hérna þetta vel lokað hjá ÍR-ingum. Fín baráttu á ÍR-ingum. Vinna boltan. Fjölnismenn geta þá sótt. Hérna eru fáir tilbaka bolti. Æ, ná nú ekki fyrir og þetta endar í einhvern svona hálfgerðu skoti sem endar í höndunum á Arnari Óla. Hér snúa þeir Fjölnismenn vörn í sókn. En ja, enn og aftur kemur eitthvað svona hálf misjafnur sending sem að lítur út fyrir að vera skot síðan og endar í höndunum á Arnar Óla og Arnar Óli spennir boltanum langt fram völlinn beint á leikmann í sínu liði sem væri ekki að taka boltan með sér en Ísak virðist halda pressuna áfram. Hér kemur bolti fyrir sem endar í höndunum á öruggum Arnar Óla. Hér tekaði bara boltan, þetta er löglegt. Komum boltanum hratt fram, Bjössi í kapphlaupi. Sýnist nú bara ja, þetta getur nú verið Kristján síðan hana. Þeir eru 3 númer 8 hjá ÍR-ingum. Það geta Fjölnismenn sótt hratt. Hér kemur hörkuskot, þetta er vel varið og aftur, þessi fer framhjá. Fínt færi sem Fjölnismenn fá. En sem ég sagði þá eru þeir 3 úr IR með 8 á bakkinu. Það er Ísak, Gretar, Kristján og Sigurður. Svo ekki vera að kippa ykkur upp með það ef ég segi rangt nafn. En ég reynir mitt besta. Hér hef ég trú á því að Kristján sé með boltan. Það reynir að finna Bjössa og hér er einhver mistök. Bjössi nær boltanum. Bjössi setur hann fyrir og Kristján og þetta er vel bjargað. Díana og Díana með hörkuskot í varnarmann Fjölnis. Þung sókn þarna hjá ÍR-ingum. En Fjölnismenn gera sem áður vel í vörninni. Fæ Díana boltan. Hún reynir að setja hann fyrir en góð pressa hjá Fjölnismönnum og boltinn aftur fyrir. Markspinna. Og hér verður Starla komast inn í boltann að gera það. Þetta er klaufalegt af Fjölnismönnum og boltinn sýnist mér af Kristjáni og inn. Pínu klaufalegt af Fjölnismönnum. En við mögum ekki taka neitt af pressu ÍR-inga. Þarna fara þeir með marga fram og koma hörku pressu. Og við sjáum að þeir halda áfram. Þeir eru bara 3 á 3 að naftast. Svakalega vel skipulagðir ÍR-ingar. Og hér geta þeir sótt. Díana nær ekki alveg að taka hana. En hún heldur pressun áfram. Já, Díana bara allt í öllu hana. Kemur boltanum á Fannar og Bjössa. Bjössi er að finna Fannar aftur hana. Þeir fara með boltan. Þeir fá hann í svo boltinn út af. Ótrúlegt að sjá þetta. Þessi menn eru í 5. flokki. Þeir eru konum með flott og bara vel skipulagt lið hérna til leiks. Mjög sóknarsinnaðir. Þeir halda þeim bara alveg þarna við miðsvæðið og er ekkert að leiða að fara yfir það því að leiða að fara yfir það þá er voðinvís. Hér kemur hápressa að Bjössa þeir koma boltanum aðeins fram en þó ekki langt. Hér fer fastur bolti út af. 7 mínútur liðnar og ÍR-ingar búin að vera talsvert betri í þessu leik. Fjölnismenn á að vera að fá
lítið af svona alvöru marktækifærum. En klárt mál að Íringar reyna að leggja áherslu á sóknarleik. Hér geta Fjölnismenn sótt, þeir þurfa að koma í gegnum þetta þétta miðsvæði hjá Íringum. Já, gera það á endanum. Boltinn kemur upp. Og Íringar að Fjölnismenn setja boltan út af. Hér hitti Díana boltan ekki alveg nægilega vel. En liðsfélagar hennar eru fljótir tilbaka og ná boltanum vel. Hér allavega konir langt fram á því Fjölnismenn. Þessi bolti verður svo þar í höndin á Díanu en það getur hún ekki verið. Þeir gera sér líklega til að fara í alveg sókn og Díana sparkar þessum bara hátt upp, skemmtilegt. Boltin áttu fyrir á markspyrna frá Íringum. Örgulega góðar 16 gráður hérna á Akureyri. Mjög fínt veður, topp aðstæður. Og Fjölnismenn gulir og vita því. Vita þeir fyrir á mark. Og 10 mínútur liðnar svo leik. Hér tapaði boltan við öftustu línu. Hér bara hörku barátta sem að Íringar vinna innkast. Já, þarna Fjölnismaðurinn bara grjótharður hana. Lætur þetta ekkert hafa áhrif á sinn leik. Fljótur að standa upp. Öflugur maður. Og hér fastu bolti. Fjölnismarkmaður þarf að slá þennan út. Tekur enga sens á að grípa þennan en þetta hættulegu bolti. Og þá fann hann með innkastið. Setur hann á Kristján en Kristján Jú, hann setur hann á liðsfélaga sinn Guðmund. Og þá Íringar líklegir komin inn á markteig. Fjölnismenn setja hann burt. Hér Fjölnismenn geta klárlega sótt. Þeir þurfa að koma boltanum hann í gegnum þetta þétta miðsvæði og þá allt opið. En það þarf eitthvað örlítið meira til að ná því því að þetta svo vel skipað hlið á Íringum. Þá geta það sótt.
3 á 2 eða 2 á 3. Og þetta er Kloppi, boltinn, ennþá með hann tekur bara skotið, þessi fyrir uthægra stöngina og aftur fyrir. Já, við sjáum það að leiðu komast framar á völlin þá galopnast vörn Írringa og þarna kom bara hörku marktilraun. Þarna eru bara einhverjir sentimetrar sem munar hvort að boltinn sé inni eða ekki. Óheppnir Fjölnismenn. Hér halda Fjölnismenn boltanum. Boltinn sér nú ekki hann er farin, hann er farin út af. Það eru Írringar sem eiga þetta innkast. Já, þjálfari Fjölnis að kalla sína menn framar á völlin. Fyrst að vera að detta of aftalega á völlin. Hér komaði boltanum út af. Svakaleg pressa þarna frá Fjölnismönnum. Nei, já, frá Írringum segi ég. Og hér er Sigurður kominn inn á svörtum síðbuxum. Og hér er búið að flauta til hálfleiks. Hörku leikur. Írringar örlítið betri en Fjölnismenn eiga eftir að koma sterkir í síðari hálfleikinn. Seinni hálfleikur hafinn og Írringar byrja krafti, þeir eru búin að galopna vörnina og hér á Þór tilraun. Hann reynir hann einhverja utanfótarskot. Það hefði maður vel að sjá hann bara hamra á markið. Hann fær vonandi annan séns.
Hér kemur skot. Þessi endar í lúkonum á markmanni Fjölnis. Fjölnismenn aðeins tæpar hann í vörninni. Svo sem ekkert skrítið með pressuna þarna frá þeim og skotið rétt framhjá. Þessi bolti, nei, þessi út af. Íringurinn Sigurður klókur hana, veit alveg að boltinn var þeirra og hleypti honum aftur fyrir. Það var mikið kapphlaup þarna. Hér er mikið barátta, sendingin ratar ekki hann á teginn. Fjölnismenn að koma sér út af. Svolítið mikið pressa á Íringum þessa stundina. Hér er unna Fjölnismenn innkastið. Svo þjálfarinn vill bara ákveðin mann sem á að taka innkastið. Hann veit sem vel að það þarf mark hjá sínum mönnum. Svo það gerir hann vel. En Íringar náttúrulega bara með 1-0 fórystu í þessu leik. Þráttur að hafa verið, meira partin af leiknum í sókn. Og þá hafa Fjölnismenn bara haft alveg fín sörf við þeim og þeir eru hættulegir þeir komast fram á við og þeir verða að fara að koma sér mun framar á völlinn. Hér eru þeir eitthvað tæpir og hér liggur Íringur eftir í grasinu. Hér eiga Íringar innkast. Nei, Fjölnismenn eiga innkastið. Boltan er spint beinustu leið út af. Ágætt að Íringar sótt. Hér er Bjössi, setur hann á Kristján Seinsberg og Bjössi í hörku skot. En Fjölnismaður kemst í veg fyrir þetta. Og hér er bolti sem þeir ná ekki að hreinsa í burtu og Íringar komast
inn í þetta og vinna innkasti síns mér. Jæja. Heyrum hér foreldra Íringa hvetja það áfram. Flotti foreldrar. Góður taktur. Það er mikilvægt. Þeir vita sitt lið þar á annað mark því að 1-0 Foresta er aldrei örugg. Það þarf svo lítið til. Og við sáum það áðan eins sókn með Fjölnismönnum og skot í stöng. Hér eru Íringar búin að vinna boltan aftur. Og hér kemur boltin inn fyrir en þarna er mikilvæg tækling sem bolti sem að kæst inn í. Hér snúa og þetta er brot. Sævar búinn að flauta hana. Það er með aukarspennu. 22 mínútur inn þessu leik. En það nóg eftir. Kringum 8 mínútur. En þó svo að 16 fór sér aldrei örugg þá eru Íringar með tök á þessu leik og eru að stjórna honum vel. Það er ótrúlega hvað Fjölnisvörðin hefur haldið vel. Ágætt að Fjölnismenn sóttu en þeir gera ekki því að þeir eru konum veg fyrir. Og boltinn. Skotið! Þetta er vel varið. Flottur markmaður Fjölnismanna í þessu leik. Og vörnin hefur einnig verið glimrandi góð. Líkt og lið Íringa í heild sinni. Hér er Íringa með hörku skot ef þessi fer rétt fram á markinu. Íringar á ógna. Enn og aftur. Spilni Fjölnismarkmaður boltanum fram. Þetta er kapphlaup sem að sem Ingólfur skýrir út af. Þá leggja Fjölnismenn á stað í sókn. Hér er Kloppi. Þá er alltaf næsti maður mættur hjá Íringum. Og mér sýndist þetta var Ísak Gretar sem spindi boltanum í burtu. 5 mínútur eftir þessu leik. Og Íringar hérna Íringar nálægt að komast inn í sendinguna. Fjölnismenn, þeir geta fengið færi, þeir munu líklegast fá 1 færi í viðbót. Þar sem þeir komast í boltan og þetta er innkasteri á fínum stað. Hér verða þeir 3 tilbaka, þeir verða að fara að koma sér fram á völlinn. Þeir eru undir. Þannig að bíða 2. Ég myndi nú að senda allavega 1 þarna með fram. Þeir kemur boltanum í markið og hér er eitthvað hik og þeir ná ekki skotinu og eða hvað, aftur. En frábærlega varið hjá Arnari Óla.
Og Írningar nota breytina vel og opna völlinn. Ég reyna að senda ykkurna inn fyrir. En Fjölnisvörnin sterk, öflug. Alltaf svona vörn á móti sókleikur, þetta er alltaf svoleiðisleikur. Írningar verið með mjög góðan sóknarbolt og hættulegan í þessu leik. Ánægður að Fjölnismenn hafa verið að standa sig vel í vörninni. Þrátt fyrir þungar sóknir Írninga eru Fjölnismenn aðeins búin að fá sig 1 mark og er í sókn og geta alveg laumað inn 1 marki. Það er mjög sterkt fyrir þá. En Írningar, þá geta þeir líka sótt hratt. Og hér er Kristján með boltan, setur hann yfir á Þór. En enn og aftur er Þór að reyna eitthvað tricks af það. Þetta er góð vörn síðan. Það kemur hár bolti sem endar í höndunum á markmanni Fjölnis. Þeir koma boltanum ekki yfir miðjuna hana. Það getur Kristján sótt. Reynar að koma nú hana á Þór. Og hér eru þeir að komast í sókn. Náður að peka hún upp fyrir, þetta er hættulegt. Og hér vilja að fá brot. Sævar dómar Alexis lappar hann upp að þess að viti hvað hafi komið fyrir. Hann er að dæma aukaspyrnu. Já 2 mínútur eftir og Fjölnismenn eiga aukaspyrnu á mjög hættulegu stað. 2 sem bíða á þeim, 3 inn í, 1 sem tekur og hér kemur hættulegu bolti fyrir og þarna vantar herslufurinn hjá Fjölnismönnum. Já, hér sjáum við hann Arnar Óla aðeins að stressa sig í markinu. Það er algjör óþarfi, þeir hafa fórustuna. Fjölnismenn, þeir þurfa 1 færi viðbútt, en hér kemur Díana með hörku skot rétt yfir. Að gera Díana, að gera. Fjölnismenn í vandræðum með að koma honum frá marki og fram með boltan. Hér er fín pressa. Sjáum að Ingólfur ætlaði að hreinsa boltan í burtu, náði ekki. Og hér er Kristján í baráttuna og Kristján hefur betur. Díana með boltan út á ætlaði að finna Þór félaga sinn. Fann hann ekki og Fjölnismenn eru hættulegir. Fjölnismenn fá þeir 1 færi viðbót. Mér sýnist að stefna í það. Þeir stoppar á boltan. En boltinn á miðsvæði, Díana setur hann í burtu. Og hér kemur boltinn upp, þetta er kapplaup. Mikið kapplaup en boltinn of langur og aftur fyrir og í þar mun flautar Sævar dómari leikinn af. Hörkuleikur, 1-0 sigur Írninga. Glæsilegur sigur af þeim. Hefur alveg getað skorað fleiri mörk. En Fjölnismenn, hann má ekki taka neitt af þeim. Þeir spiluðu góða leik. Næsti leikur okkur hér á KTV er leikur HK 11 og Grótta 3. Það var ánægður hörkuleikur.
Ok. Já, velkomin ykkur í leik HK og Gróttu í Þetta er í frönsku deildinni. Það er bara flott deild. Frakkar alltaf öflugir. Og ja, líkt og í síðasta leik er Sævar Gylfason dómari. Og þetta er vel upp alinn maður og hann tekur í hendina á hvernig minnasta leikmann í liðunum. Í báðum liðum. Og ræðir hérna við Gróttumenn. Segir þeim bara að hipa sér í burtu. Það eru HK-ingar sem að byrja með boltan. Og við höfum bara von á hörku leik. Hér eru Gróttumenn með boltan. Það eru Gróttumenn sem að eru fljótir að vinna boltan og koma boltanum inn á völlin. Hann sækir frá vinstri og hægri. Og hér er bara opið margtæki færi en boltinn bjargar á síðustu stundi á HK-ingum. Og hér er dæmt brot á HK-inga. Spurning hvort að Gróttumenn séu góðir í fyrstu leikatriðum. Það er bara fróðlegt að sjá. Þarna, þetta er nú bara fínt skotfæri ef maður pælir í því. Einhverjum 2 metrum frá vítateigslínunni. Og hér kemur bara boltinn inn á teiginn. Þessi endar. Það lendi ekki bara í innkasti. Gæti trúið því. Hér er einhver atgangur í teignum hjá HK-ingum. Og strákar fara út á vellinu, segir einhver meistari. Það er bara hárrétt hjá honum. Topp eintak. Hér kemur misjafnum spiln út frá HK-ingum. Og hér komur Gróttumenn, þetta er vel gert. Og hann nær skotinu, en þetta er í öruggum höndum á markmanni HK-inga. Þetta er frábær fótur hann og gott skot. Það er góð sending fram. Hér er þetta galopast fyrir HK-inga. Hér er skotið. Já, fín tilraun. Var að koma maður með honum hann. Hættult færi og Gróttumenn með fína sóknarbolta, en þeir verða líka að passa á vörnina. Það er ekki hægt að fara með hvern eitt og einasta fram og skilja allt eftir upp í vörninni. Hér eiga þær smá erfiðleika með að koma boltanum í burtu. Og þetta er innkast sem HK-ingar eiga. Góður varnarleikur. Hér kemur hörku skotið allan pakkan og þessi rétt yfir þverslóna. Hér koma HK-ingar boltan upp. Þetta er hörð barátta. Það er glampandi sól hérna fyrir norðan. Þá geta Gróttumenn sótt hratt. En þeir sækja ekki á meðan að
Einhver glerharður hákvæðingur hann í vörninu og þeir koma 3 á 1 og hann hótar að senda hann Lasin og setur hann bara sjálfur. Þetta er vel varið frá markmanni Grótta. Hér eru þeir ótrúlega hættulegir. Hákvæðingar liggja vel tilbaka og eru fljótir að ætla að refsa þeim. Hér koma þær aftur 2 á 2. Það er þetta einn að elda hann hjá Gróttamönnum og fín vörn. Já, ef Hákvæðingar ætla að fara að beita svona skyndisóknum rétt þá verður hann að fara að spila líka meira. Hér geta Gróttamenn sótt og boltinn prjónar hann boltanum inn fyrir en þessi endar í höndunum á markmanni Hákvæðinga. Hér kemur bara langur bolti fram völlin. Hákvæðingar hafa betur og já, ég sé ekki hvað er að gerast hérna. Jú, þeir halda honum og boltinn inn fyrir eitthvað brasan í vörninni á Gróttamönnum. Þeir eru fljótar að koma í leik. Hér sækja þeir 2 á 3. Hér kemur boltinn á teiginn. Hér kemur hörkuskot. En vel varið á markmanni Hákvæðingum. Þeir halda þessu bolti inn á. Þetta Gróttamenn komið boltanum inn á teiginn en fín vörn hjá Hákvæðingum. Þessi bolti er ennþá inn á. Fínn snúningur hana og setja bolta fyrir markið. Hættulegu bolti en Hákvæðingar mæta og svo kemur skotið yfir markið. Þetta er markspyrna frá marki Hákvæðinga. Hér kemur missum að bolti fram. Ói, því lík tilraun hana. Sá nú ekki alveg nákvæmlega hvað gerist þarna. Boltinn allavega endaði í slanni. Stór hættuleg þarna frá Gróttamönnum. Og þeir vinna boltan enn og aftur þarna við öftustu menn. Hér er búið að flauta brot. Sýndist þetta bara að vera hárrétt. Og þeir komu honum ekki þarna yfir miðsvæðið og Gróttamenn vinna boltan vel. Og hér er bara stór hættulegt færi. Góð vörn Hákvæðinga kemur í veg fyrir mark. Hér er Hákvæðingur með boltan, reyna að koma honum upp. Hér kiksar hann boltan, varnarmaður Grótta og Hákvæðingur koma í fína pressu. Það er einn bolti yfir miðsvæðið í gegn og hér allt að opnast Gróttamenn og þetta er brot. Það er búið að flauta. Var þetta inn í teig eða var þetta á vítateigslínunni? Ég sá það ekki alveg nægilega vel. Mér sýnist að vera Sævar að dæma aukaspyrnu sem Gróttamenn fá. Stór hættulegum stað. Og þetta er bara mjög hættulegt færi. Fínt, bara brilljant skotfæri fyrir góðan skotmann. Nú skulum sjá hvað gerist. Hér kemur skotið, þetta er undir vegginn en vel gert,
vel gert hjá markmanni HK sem hélt boltanum vel. Hér mikil barátta við miðsvæðið. Gróttumenn vinna innkastið síðan eftir allt saman. Og það 9,5 mínútur liðin að þessu leik og bara fjörugur leikur þar sem að allar dyrir eru opnar og allt mögulegt. Og hér eru Gróttumenn að tapa boltanum og HK sækja hratt. Boltinn fyrir og HK geta sótt. Þetta góð snerting en frábærlega lokað á markmanni Grótta. Mjög gott úthlaup og hér gerir Grótta strákurinn vel. Keyrir hann inn fyrir. Skotið fínt hjá honum. Fín tilraun. En markmaður HK ver sem markmenn hafa verið að standa sig vel í þessu leik og ætla ekki að hleypa mörkum mína leik. En ég finn það alveg á lyktinni að það mark í loftinu. Spurning hvorum með það kemur. Allar dyr opnar og allt mögulegt og hér kemur eitthvað skonar skot sem fer gegnum pakkan og aftur fyrir. Hér Grótta með boltanum fram. Endar í öruggum höndum á markmanni HK. Hér brot. HK geta róað þetta aðeins. Hér setjaði boltan út af í innkast. Gróttumenn fljótir að taka þetta. Hér koma boltanum á teginn, snúa út og hér reynar hann skotið en HK eru vel mannaðir með 5-6 tilbaka í vörnina og ætla ekki að gefa nein færi á sig þannig séð. Ætla hann ekki að fá sér mark, svo eitt víst. Og hér lefaði boltanum að boppa út af og Gróttumenn eiga enn eitt innkastið sitt í leiknum. Og hér gerir Gróttumenn vel. Heldur áfram upp kantinn. Þessi endar í innkasti sýnist mér. 1,5 mínúta cirka eftir þessu leik. Eitthvað lengi að finna boltan, það kom honum í leik eftir allt saman.
Hér ná Hákaðingar fá þeir eina sókn til að refsa Gróttamönnum sem var leiðið þungt á þeim. Hér einn Gróttamaður tilbaka og gerir mjög vel og bolti fer af, já, mér sýndist, já, hann fer af Gróttamanni og aftur fyrir, þannig að Hákaðingar er einkast, koma með eitt langar, hann sýnist með eitt langar á tegin. Þessi endar í öruggum höndum á markmanni Hákaðinga, nei, á markmanni Grótta segi ég. Og hér er hann að sleppa yfir ná Gróttamönnum og Grótta er konur 1-0. Frábær sókn sem að var góð frá upphæð til enda og Gróttamenn skora hérna á seinustu sekundu fyrir hálfleiks og nú verða Hákaðmenn að púsla þessu rétt saman í hálfleik. Það er nóg eftir, seinni hálfleikurinn er eftir og Hákaðingar hafa sýnt það að þeir geta refsað og skorað þó sem sé ekki búin að vera því akkur í þessum leik. Hér er leiktími liðinn og Gróttamenn fá hér annað færi, boltinn hreinsar í burt og þá held ég að Sævar ætti nú bara að flauta þetta af. Það er komin hálfleikur. Hann er ekkert að stressa þessu hann Sævar. Hann er að halda þessum leik gangandi. Hákaðingar mega ekki fá þessi annað mark fyrir leikli að það myndi setja svolítið svartan blett á þeirra leik. Og hér er leiktíminn liðinn, já, Sævar er búinn að flauta þetta af, það er hálfleikur í bráðfjörugu leik, komum að vera með spori.
Síðarleikurinn hafinn. Tíminn komin í gang hjá okkur. Það Gróttamenn sem leiða 1-0 í hálfleik. Markið kom á gjörsamlega síðustu sekúndu fyrir hálfleiks. Hákáingar, eða markmaður Hákáingar tekur sér alveg fínan tíma í þetta. Kemur og síðan ekki yfir miðju. Eða já. Þá eru þið 3-2. Leikur á einn, leikur á annan. Halda boltanum hérna Gróttamenn vel. En Hákáingar komast inn í þetta og nú geta Hákáingar sótt. Við Grótta með hotspinnum teginn sem að markmaður Hákáinga og með fljótur að koma boltanum í leik á liðsfélaga sinn sem setur hann yfir sig skemmtilega en týnir boltanum síðan hann í sjálfum sér. Og hér kemur hættulegu bolti en Hákáingar sleppa með skrekkinn. Boltinn aðeins út af hérna fyrstu mínútu sérhálfleiks. Og hér má ekki miklu muna að Hákáingar komast inn í þennan bolta. Þeir eru fljótir við hann aftur. Þetta góð vörn þannig á Gróttamönnum. Lipur varnarmaður þöks í honum komast Hákáingar ekki inn í þennan bolta. Hér þetta svolítið erfitt fyrir bæði lið að koma boltanum að marki en það má ekki taka neitt af þessu leik. Þetta hörku leikur þessu bæði lið geta létt til að stóla þessu. Það eru Gróttamenn sem leiða 1-0 og það það sem að telur. Það eru mörkin sem telja í þessu yndislega sporti. Ótrúlegt hvað þeir eru þarna 3-4 Hákáingar í boltanum á móti kannski einum Gróttamanni en Gróttamann hefur mjög oft betur kemur honum í leik. Hér verða að tala saman gera það á endanum leysa þetta ágætlega. Það er það nóg eftir. Hér kemur hættuleg bolti fyrir Hákáingar en þetta frábært úthlaup hjá markmanni Grótta. Hann kemur út að teyga alla leið til að ná í boltan. Hér kemur hörku skot yfir en þetta vel varið. Og hér liggur Hákáingar eftir en hann staðinn á lappir. Harkar hætta á sér. Engin vorkunn. Hér það bara svo bolti að fara í gegnum Hákáing. Þeir verða aðeins fókusera þær í Hákáingar á miðsvæðinu. Verða fljótar að koma boltinu fram.
Gróttamenn að loka vel á þetta. En þá geta HK sótt. Hraður HK á móti mjög hröðum varnarmanni. Hér boltinn ekki út af, hér halda þessum vel inn á. Logi snýr. Ekki. Logi setur hún á kantinn á liðsfélaga sinn sem nær ekki til Knattanes. Og þá kemur Gróttamaður 1 á 1. Hann hefur betur, nei herru, jú, það annar þarna HK-ingur. Boltinn endar síðan í markspyrnu. HK-ingar heppnir hana. Gróttamenn að sækja boltinn inn á teiginn. Það er HK sem koma þessum út af. Þannig ekki verið engast upp hægri vænginn hjá Gróttamönnum. Þessi afturfyrir og markspyrna. Það er nú kannski frekar að leifa hann bara að fara í innkast þarna. Það reynir að sjálfsögðu að koma boltanum fyrir en óheppinn setur boltan aftur fyrir. HK þeir þurfa mark, það er eitthvað 6 mínútur eftir þessu leik. Hér bara rennur HK klaufalega og Gróttamenn eru fljótið fram en þetta er vel gert og svo skotið aftur. Þetta er frábærlega varið á markmanni HK. Gerir mjög vel hana. Verið eitthvað tvígang hana. Þá kemur hann með langabolta fram. HK geta sótt. Nú er að setja hana yfir hratt. Hann býður aðeins svo lengi hana HK-ingurinn. Gróttamenn komast inn í þennan bolta. Já, hér frjósa Gróttamenn og hér kemur hörkuskot. En vel gripið hjá markmanni HK. Hefur gert mjög vel í þessu leik markmann HK. Fljótur að koma út og verðaði bara að vera hraðari þarna HK. Þetta, já. Þetta er innkast sem að HK eiga. Gunnar, þú ert að taka hratt fram. Hér er brotið á leikmanni Grótta. Þarna eru þeir fljótir markmaður HK fljótur að koma í leik. Þeir einfaldlega HK bara verða einfaldlega að vera fljótar að koma boltanum áfram í spil. Þeir hafa ekki verið nógu klókir í því. En róm okkur aðeins, það hlýtur að koma því. Hér kom síðan hálfgerður volley. Sjáum að þjálfarar Gróttu hafa skipt sér niður. Annar er að þjálfari línuna, hinn er komin hjá áhörundarskarnum til þess að hvetja áfram og kalla á það. Og já, hér er hann. Þetta eru tilburðið hann að þjálfarum Grótta. Skemmtilegur. Líkt og þessi leikur. Og hér vinna Gróttamenn boltan. Þetta er vel gert. Þeir verða að spila honum hann, það þarf að koma strax í spil. Getur ekki gert þetta allt einn. Þetta er liðsíþrótt, ekki einstaklings. Þó svo að menn fara oft einir upp kantinn eða gera þetta sjálfur. Þá kom HK boltanum fram. Nú þurfa að vera hraðir. En þetta er ágætlega gert þarna hjá honum. En Gróttamenn gera hins vegar mjög vel og koma boltanum út af. Hér geta Gróttamenn flott sendingin fyrir skemmtileg sending og þetta er mark. Hann dæmi mark.
Þetta er skemmtilegt, 2-0 Grótta. Þarna var brot hjá honum en einhvern veginn fekk að boltan í sig og þessi bolti endaði inni og Sævar ekki lengi að hætta við hennan vítaspyrnu dóm og gaf bara markið. Hárrétt. Flott, skemmtilega gert hjá Gróttamönnum sem eru lengi að koma sér yfir á sínum vallarhelming. Það er sniðulega gert. Hákvæðingar, þeir geta haldið áfram. Þetta er góð sprettur hann á Gunnari og Gunnar setur yfir og þetta er svo nálægt í þarna. Þarna vantaði mjög lítið til þess að hann seti tána í boltan. Hér er mikið kapplaup sem að Gróttumenn hafa betur og þetta er hann Haraldur sem setur bolta fram á liðsfélag sinn og þetta er ekki brot, þetta er bara boltinn, þetta má. Gróttamenn eru að bæta við. Vá! Þvílíkt mark, 3-0 Grótta. Glæsileg afgreiðsla þarna. Og Hákvæðingar alveg slegnur út af laginu hérna eftir þetta annað mark. Óheppnar nýta ekki síðan sóknir þó sem það hafa gert vel. Og Gróttamenn hafa sýnt það á þessum móti að þeir eru fljótir að refsa. Hér enda boltinn í í höndum markmanns Grótta. Og þetta er skemmtilega gert þarna, nú getur það að keyrt þarna marki og þetta er frábær vörn þarna á Gróttamönnum. Hákvæðingurinn sekúndu of lengi að klára þetta. En fín sókn hjá Hákvæðingum og þeir fá hotspinnu og sóknin er ekki búinn. Nú verður að koma boltinn á teginn, hann gerir það. En þessi fer í fyrsta varnarmann og berst aftur til sínast þetta var Gunnar og Gunnar með skoti og hér fer boltinn einhvern veginn ekki inn í markið. Hákvæðingar eru bara búin að vera mjög óheppnir í þessu leik. Búin að spila hann vel, skemmtilega, en hafa bara verið óheppnir. Og hér er búið að flauta leikinn af. Gróttamenn fara með 3-0 sigur á Hólmi í bráðfjörugu leik. Vel dæmdur leikur. En KA-TV tekur sér einslegs pásu núna og komum aftur klukkan eftir næsta leik. Ekki alveg með tíman á hreinu, það er eitthvað líklegast rétt rúmlega 12. Þangað til, hafa það gott.
næsta stig. Þú þarft að reyna á þig. Þú veist að stóða líf að bíða bara sjá. Ylvi, við setjum henni inn fyrir Kolbeinn með snúningin á þeim! Kolbeinn! Svo gefðu allt sem þú átt. Skóla! Kolbeinn! Ekkert á nerviðis fæst. Gefðu allt sem þú átt. Þannig markmiðið næst. Gefðu allt sem þú átt. Draumurinn getur allt. Í 30 ár höfum við hlúð að grasrótinni og erum stolt af árangrinum. En nei. Hæ, ég heiti Dr. Petter og velkomin á enn eitt mótið á Akureyri. Tími lítið staðar enn í minningunni, árin eru sekundur og dagar augnablik. Úrið mitt er stoppið, hjartað í mér slær og skeggið á mér vex á meðan ég er hlaupandi. Í morgun var ég nýfæddur og vaskapallur skítaldur við allt sem var ekki kunnulegt. Í kvöldi ég með eigin herra, eigin maður sem vil þekkja allt sem er ekki kunnulegt. Ég hlaup og líti aftur, byggi saman, tap á tím og tími gull og gull verð með þetta, ég vil ekki týnast. Minningar það nafn á góða kaffi mitt í kallstætti sem þú skeið á glöggafina mína. Rigningin hún hóla steinin minn, með árunum þá hólast heilin minn. En röddin mín er bergmála, minn
Lítið sem að lifa lífi ókominna ára. Lífið hverfur, hamingjan drusla. Hún horfin út glugga sem að gusta nú í gegnum. Og rótturnar það tísta fyrir utan veit. Og konungu með písk og hroll hristast mig allan. En áður en að dagurinn líður hjá lít ég hundarsænginu og rúminu rými frá. Því ég vandan út og kvöldin að bíti smá. Ég ekki að lífið fyrir lífið lítið mál. Kona sem að gaf mig líf og gól mig upp sem mann. Greipi ég sem mér og lagði mér lífsreglurnar. Þar voru basici og ekkert nema sjálfa mig. Og sés á því að þegja frá lífi sem ég sáttur við. Og rigningin hólast steinin minn. Með áranum þá hólast heilur minn. En röddin í mig bergmálar. Myndir sem að lifa lífi og kominna ára. Kjöndir í nýju fötum keisarans. Tala til þeirra sem mistu hirðina. Ef ég segi það ég að meina það. Ég vil bara fá að leika með smá. Leyfi mér að snúsa allan daginn. Leyfi mér að snúsa alla gæfi. Ekki meir í rútínu ég gæli. Ég vil fá að leika með smá. Ég dansa fokkin takt fast í hjarta mitt. Svo lengi sem það loft til að vanda mig. Og ég byrðast ekki marg, bara vinni mín og endalaus og nóta kannski dum í faðmlagið. Ef þeir senda mig að lokum fjandans til, þá brosi ég og tek því fagnandi. Því ég byrðast ekki marg, bara ástæðu til þess að vakna mótana og raula lagið mitt. Eldast út, ég fer, ég leifir út í það. Ég leifir því ég vil ekki fullkomnast. Út, ég fer, ég leifir í það. Ég leifir því ég vil ekki fullkomnast. Hann var leikmaður númer 10, Daniel Djuric. Ég gleymdi einu. Eitt spurningin. Hverjir eru bestir?
veist það stig, þú þarft að reyna á þig. Þú veist að stóða líf, að bíða bara sjá. Ylvi, við setjum inn fyrir Kolbeinn með snúningin á þeim! Kolbeinn! Svo gefðu allt sem þú átt. Skora! Kolbeinn! Ekkert á nerviðis fæst. Gefðu allt sem þú átt. Þannig markmiðið næst. Gefðu allt sem þú átt. Draumurinn getur Í 30 ár höfum við hlúð að grasrótinni og erum stolt af árangrinum. En nei. Hæ, ég heiti Dr. Petter og velkomin á enn eitt mótið á Akureyri. Tími lítið staðar en í minningunni árin eru sekundur og dagar augnablik. Úrið mitt stoppi hjartað í mig slær og skeggið á mér vex á meðan ég hlaupandi. Í morgun var ég nýfættur og vaskabandi skítarnöðir allt sem var ekki kunnulegt. Í kvöldi ég með eigin herra eigin maður sem vil þekkja allt sem er ekki kunnulegt. Ég hlaup og líti aftur ekki saman tap á tím og tími gull og gulli verð myndi ég vil ekki týnast. Minningar það amma vöða kaffi mitt í kallstætti sem þú skeið á glöggafina mína. Rigningin hún hólar steinin minn, með árunum þá hólast heilin minn. En röddin mín bergmála, myndir sem að lifa lífi ókominna ára. Lífið hverfur, hamingjan drusla, hún horfin út glugga sem að gusta nú í gegnum. Og róttirnar það tísta fyrir utan vetur konungu með písk og hroll hristast mig allan. En áður en að dagurinn líður hjá, lít ég undan sænginu og rúminu rými frá. Því ég vandan út og kvöldin að býti smá, er ég ekki að lífi fyrir lífið er lítið mál. Kona sem að gaf mig líf og gól mig upp sem mann, greipi ég sem mér og lagði mér lífsreglurnar. Þar voru basiki og ekkert nema sjálfa mig og sens að því að þegja frá lífi sem ég sáttur við. Og rigningin hólast steinin minn, með árunum þá hólast heilur minn. En röddin í mig bergmálar, myndir sem að lifa lífi ókominna ára. Kjöndir í nýju fötum keisarans, tala til þeirra sem mistug hirðina. Ef ég segi það er ég að meina það, ég vil bara fá að leika mig smá. Leyfi mér að snúsa allan daginn, leyfi mér að snúsa alla gæfi. Ekki meir í rútínu, ég gæli, ég vil fá að leika mig smá. Ég dansa fokkin takt fast í hjarta mitt, svo lengi sem það loft til að vanda þig. Og ég byrðast ekki marg, bara vinni mín og endalaus og nót og kannski dum í faðmlagið. Ef þeir senda mig að lokum fjandans til, þá brosi ég og tek því fagnandi. Því ég byrðast ekki marg, bara ástæðu til þess að vakna mótana og raula lagið mitt. Eldast út, ég fer, ég lefur út í það. Ég lefur því ég vil ekki fullkomnast. Út, ég fer, ég lefur í það. Ég lefur því ég vil ekki fullkomnast. Hann var leikmaður númer 10, Daniel Djuric. Út, ég fer, ég lefur út í það. Ég lefur því
inn í einu. Eitt spurningin. Hverjir eru bestir?
allt liðið hjá. Stefnið á næsta stig, þú þarft að reyna á þig. Þú veist að stoða líf, að bíða bara sjá. Ylvi, við setjum inn fyrir Kolbeinn með snúningin að þeim. Kolbeinn! Svo gefðu allt sem þú var. Skora! Ekkert á nerviðis fæst. Gefðu allt sem þú var. Þannig markmiðið næst. Gefðu allt sem þú var. Draumurinn getur allt. Í 30 ár höfum við hlúð að grasrótinni og erum stolt af árangrinum. En nei. Hæ, ég heiti Dr. Petter og velkomin á enn eitt mótið á Akureyri. Tími hlýtur staðar en í minningunni árin eru sekundur og dagar augnablik. Úlið mitt stoppi hjartað í með stær og skeggið á mig vex á meðan ég hlaupandi. Í morgun var ég nýfættur og vaskabandi skíðröðuð allt sem var ekki kunnulegt. Í kvöldi ég með eigin herra, eigin maður sem vil þekkja allt sem er ekki kunnulegt. Ég hlaup og líti aftur byggir saman, tap á tím og tími gull og gulli verð mitt ég vil ekki týnast. Minningarnar af að vöða kaffi mitt í kallstætti sem þú skeið á glöggjafinna mína. Rigningin og hóla steinin minn, með árunum þá hólast heilin minn. En röddin mín bergmála, myndir sem að lifa lífi og kominna ára. Lífið hverfuð, hamingjan drusla, hún horfin út og gluggi sem að gusta nú í gegnum. Og rotturnar það tísta fyrir utan veitu konungu með písk og hroll hristast mig allan. En áður en að dagurinn líður hjá, lít ég undan sænginu og rúminu rými frá. Því ég vandan út og kvöldina býti smá, er ég ekki að lífið fyrir lífið er lítið mál. Kona sem að gaf mig líf og gól mig upp sem mann, greipi ég sem mér og lagði mér lífsreglurnar. Þær voru basic og ekkert nema sála mig og sens að því að þegja frá lífi sem ég sáttur við. Og rigningin hólast steinin minn, með árunum þá hólast heilur minn. En röddin í mig bergmálar, myndir sem að lifa lífi og kominna ára. Í nýju fötum keisarans, tala til þeirra sem mistu hirðina. Ef ég segi það er ég að meina það, ég vil bara fá að leika með smá. Leyfi mér að snúsa allan daginn, leyfi mér að snúsa alla gæfi. Ekki meir í rútínu, ég gæli, ég vil fá að leika með smá. Ég dansa fokkin takt fast í hjarta mitt, svo lengi sem það loft til að vanda þinn. Og ég byrð alls ekki marg, bara vinni mín og endalaus og nota kannski dum í faðmlagið. Ef þeir senda mig að lokum fjandans til, þá brosi ég og tek því fagnandi. Því ég byrð alls ekki marg, bara ástæðu til þess að vakna mótana og raula lagið mitt. Út, ég
Daniel Djuric. Ég gleymdi einu. Eitt spurningin. Hverjir eru bestir?
allt liðið hjá. Stefnið á næsta stig, þú þarft að reyna á þig. Þú veist að stoða líf að bíða bara sjá. Ylvi, við setjum inn fyrir Kolbeinn með snúningin á þeim! Kolbeinn! Svo gefðu allt sem þú átt. Skora! Kolbeinn! Ekkert án erfiðis fæst. Gefðu allt sem þú átt. Þannig markmiðið næst. Gefðu allt sem þú átt. Draumurinn getur allt. Í 30 ár höfum við hlúð að grasrótinni og erum stolt af árangrinu. En nei. Hæ, ég heiti Dr. Petter og velkomin á enn eitt mótið á Akureyri. Tími hlýtur staðar enn í minningunni, árin eru sekundur og dagar augnablik. Úlið mitt stoppi hjartað í með stær og skeggið á mig vex á meðan ég hlaupandi. Í morgun var ég nýfæddur og vaskabandi skítrað allt sem var ekki kunnulegt. Í kvöldi ég með eigin herra, eigin maður sem vil þekkja allt sem er ekki kunnulegt. Ég hlaup og líti aftur líki saman, tap á tím og tími gull og gulli verð mitt ég vil ekki týnast. Minningar það nafnaböða kaffi mitt í kallstætti sem þú skeið á glöggafina mína. Rigningin og hóla steinin minn, með árunum þá hólast heilin minn. En röddin mín er bergmála, myndir sem að lifa lífi og komin að ára. Lífið er hverfuð, hamingjan er drusla, hún er horfin út og gluggi sem að gusta nú í gegnum. Og rotturnar það tísta fyrir utan vetur, konungu með písk og hroll hristast mig allan. En áður en að dagurinn líður hjá, lít ég undan sænginu og rúminu rými frá. Því ég vandan út og kvöldina býti smá, er ég ekki að lífið fyrir lífið er lítið mál. Kona sem að gaf mig líf og gól mig upp sem mann, greip í jaxli mér og lagði mér lífsreglurnar. Þar voru basic og ekkert nema sála mig og sens að því að þegja frá lífi sem ég er sáttur við. Og rigningin hólast steinin minn, með árunum þá hólast heilur minn. En röddin í mig bergmálar, myndir sem að lifa lífi og komin að ára. Í nýju fötum keisarans, tala til þeirra sem mistu hirðina. Ef ég segi það er ég að meina það, ég vil bara fá að leika með smá. Leyfi mér að snúsa allan daginn, leyfi mér að snúsa alla gæfi. Ekki meir í rútínu, ég gæli, ég vil fá að leika með smá. Ég dansa fokkin takt fast í hjarta mitt, svo lengi sem það loft til að vanda mig. Og ég byrð alls ekki marg, bara vinni mín og endalaus og nota kannski dum í faðmlagið. Ef þeir senda mig að lokum fjandans til, þá brosi ég og tek því fagnandi. Því ég byrð alls ekki marg, bara ástæðu til þess að vakna mótana og raula lagið mitt. Annars, út, ég
Daniel Djuric. Ég gleymdi einu. Eitt spurningin. Hverjir eru bestir?
allt liðið hjá. Stefnir á næsta stig, þú þarft reyna á þig. Þú veist stoðalíf að bíða bara sjá. Ylvi, við setjum inn fyrir Kolbeinn með snúningin á þeim! Kolbeinn! Svo gefðu allt sem þú átt. Skóla! Kolbeinn! Ekkert á nerviðis fæst. Gefðu allt sem þú átt. Þannig markmiðið næst. Gefðu allt sem þú átt. Draumurinn getur allt. Í 30 ár höfum við hlúð að grasrótinni og erum stolt af árangrinum. En nei. Hæ, ég heiti Dr. Petter og velkomin á enn eitt mótið á Akureyri. Tími hlutir hraðar enn í minningunni, árin eru sekundur og dagar augnablik. Úrið mitt stoppið, hjartað í mig slær og skeggið á mig vex á meðan ég hlaupandi. Í morgun var ég nýfæddur og vanskapandi skíðranduðir allt sem var ekki kunnulegt. Í kvöldi ég með eigin herra, eigin maður sem vil þekkja allt sem er ekki kunnulegt. Ég hlaup og líti aftur, byggir saman, tap á tím og tími gull og gulli verð mitt ég vil ekki týnast. Minningarnar af að verða kaffi mitt í kallstætti sem þú skrifa glöggjarvinna mína. Rigningin og hóla steinin minn, með árunum þá hólast heilin minn. En röddin mín bergmála, myndir sem að lifa lífi og komin að ára. Lífið hverfur, hamingjan drusla, hún horfin út úr glugga sem að gusta nú í gegnum. Og rotturnar það tísta fyrir utan veit og konungu með písk og hroll hristast mig allan. En áður en að dagurinn líður hjá, lít ég undan sænginu og rúminu rými frá. Því ég vandan út og kvöldina býti smá, er ég ekki að lífið fyrir lífið er lítið mál. Kona sem að gaf mig líf og gól mig upp sem mann, greip í jaxli mér og lagði mér lífsreglurnar. Þær voru basic og ekkert nema sála mig og sens að því að þegja frá lífi sem ég sáttur við. Og rigningin hólast steinin minn, með árunum þá hólast heilur minn. En röddin í mig bergmálar, myndir sem að lifa lífi og komin að ára. Í nýju fötum keisarans, tala til þeirra sem mistu hirðina. Ef ég segi það er ég að meina það, ég vil bara fá að leika með smá. Leyfi mér að snúsa allan daginn, leyfi mér að snúsa alla gæfi. Ekki meir í rútínu ég gæli, ég vil fá að leika með smá. Ég dansa fokkin takt fast í hjarta mitt, svo lengi sem það loft til að vanda mig. Og ég byrð alls ekki marg, bara vinni mín og endalaus og nóta kannski dum í faðmlagið. Ef þeir senda mig að lokum fjandans til, þá brosi ég og tek því fagnandi. Því ég byrð alls ekki marg, bara ástæðu til þess að vakna mótana og raula lagið mitt. Yeah.
10 Daniel Djuric. Ég gleymdi einu. Eitt spurningin. Hverjir eru bestir?
er liðið hjá. Stefnir á næsta stig, þú þarft að reyna á þig. Þú veist að stóða líf að bíða bara sjá. Ylvi, við setjum henni inn fyrir Kolbeinn með snúningin á þeim! Kolbeinn! Svo gefðu allt sem þú átt. Skóla! Kolbeinn! Ekkert á nerviðis fæst. Gefðu allt sem þú átt. Þannig markmiðið næst. Gefðu allt sem þú átt. Draumurinn getur allt. Í 30 ár höfum við hlúð að grasrótinni og erum stolt af árangrinum. En nei. Hæ, ég heiti Dr. Petter og velkomin á enn eitt mótið á Akureyri. Tími hluti staðar enn í minningunni, árin eru sekundur og dagar augnablik. Úrið mitt er stoppið, hjartað í mér slær og skeggið á mér vex á meðan ég er hlaupandi. Í morgun var ég nýfæddur og vanskapandi skítast við allt sem var ekki kunnulegt. Í kvöldi ég með eigin herra, eigin maður sem vil þekkja allt sem er ekki kunnulegt. Ég hleyp og líti aftur, líki saman, tap á tím og tími gull og gulli verð með þetta, ég vil ekki týnast. Minningar það ramma bara kaffi með í kraft, þetta sem þú skeið á krakkafina mína. Rigningin og hóla steinin minn, með árunum þá hólast heilin minn. En röddin mín er bergmála, myndir sem að lifa lífi og kom inn að ára. Lífið hverfur, hamingjan drusla, hún horfin út úr glugga sem að hlusta nú í gegnum. Og rotturnar það tísta fyrir utan veitu konungum með písk og hroll hristast mig allan. En áður en að dagurinn líður hjá, lít ég undan sænginni og rúminu rými frá. Því ég vandan út og kvöldinnan býti smá, er ég ekki að lífið fyrir lífið en lítið mál. Kona sem að gaf mig líf og gól mig upp sem mann, greipi ég sem mér og lagði mér lífsreglurnar. Þær voru basic og ekkert nema skrála mig og sérst að því að þegja frá lífi sem ég er sáttur við. Og rigningin hólast steinin minn, með árunum þá hólast heilur minn. En röddin í mig bergmálar, myndir sem að lifa lífi og komin að hóla. Kjöndir í nýju fötum keisarans, talandi þeirra sem mistug hirðina. Ef ég segi það ég að meina það, ég vil bara fá að leika með smá. Leyfi mér að snúsa allan daginn, leyfi mér að snúsa alla gæfi. Ekki meir í rútínu ég gæli, ég vil fá að leika með smá. Ég dansa fokkin takt fast í hjarta mitt, svo lengi sem það loft til að banda mig. Og ég byrð alls ekki marg, bara vinni mín og endalaus og nota kannski dum í faðmlagið. Ef þeir senda mig að lokum fjandans til, þá brosi ég og tek því fagnandi. Því ég byrð alls ekki marg, bara ástæðu til þess að vakna mótana og raula lagið mitt. Your name
10 Daniel Djuric. Ég gleymdi einu. Eitt spurningin. Hverjir eru bestir? Já, komið bless og sæl. Komin aftur og fyrsti leikur okkar eftir hlé er FH 5 gegn Álftanes 2 í dönsku deildinni. Liðin gera sinna klár fyrir leikinn, stilla sér upp. Og það eru F-fæðingar sem að byrja þennan leik. Og leikurinn er farin í gang. F-fæðingar byrja þennan að reyna að koma vinstra megin. Sendingum tilbaka, en smá miskilningur þarna og það kemur ekki að sök því að þeir halda boltanum inn á. Leika hann áfram upp vinstri kantinn. Þessi bolti fer út af innkast sem að Álftanes á. Stutt innkast hérna. Og boltinn farður hérna yfir að hægri kantinn. Fræli spilið að fá. Reyna að koma yfir vinstri megin, gengur ekki. Álftanesingar rólegir að spila bara tilbaka, spila öftustu línu. Við erum komið að fangar, þeir eru við það að sleppa í gegn. Komið flotta stöðu, reyna að setja einhvern teginn, tekst ekki, en þeir vinna boltan aftur. En frábærlega varið, kemur vel út á móti og lokar markinu, markmaður
Álftanes. Reynir að spila með vinstri kantinn, gengur ekki, þessi bolti fyrir út af. Og langt yngastinn að FH yfir alla varnarmennina. Þeir eru með boltinn á vítaslínunni, en Álftanes vinnur hann. Geta þeir byggt upp sókn. Senda henni á miðuna og fara niður til hægri. Þetta er vel spilað, en þessi sending fer út af vellinum. Árafengar, þetta er lítið þröngt hjá þeim, margir á sama stað. En þeir gera vel að það, greinlega vel að þeir reyta bolta. Og barátt eða mikið barátt boltan. Og þessi fyrirgjöf og ratar ekki inn í teg. Kemur langur bolti fram. Þetta er beint að fanga sem að reyna hana hættulega sendingu sem Álftanes kemst inn í, en hann næðir ekki taka boltan niður og bolti fer út af vellinum. Það fanga kasta hana boltan út af og Álftanes færingar sem að þeir taka. En svo koma FH á stað. 1 á móti 1. Getur að fara á ferðina. En Álftanes gerir vel og vinnur boltan. Þessi fyrir brúsa á liðlinni og innkast sem að Álftanes á. Sengir út til hægri og Barton á boltan. Álftanes að setja góða pressu og sem enda með því að FH þarf setja boltan innkast. Þetta var flott pressu Álftanes. Bæði lið búin að vera mjög kraftmikil í byrjun leiks. Álftanes er að koma upp hægri kantinn. Þröngt og þeir fá innkast.
F-fangarinn fljótur að taka engastið. Við komum í flottu sókn og það kemur skoti en það vel varið. Það búin að verja núna tvisvar mjög vel í þessu leik. Hólsminna kemur inn á teginn og þetta skellin. Hann yfirmarkið. Skemmtilega útvært, enga síður. Kemur spennir út til hægri, F-fangar komast inn í þetta en varðum alltaf hreinsa hann í burtu. Hann dugluðu fram í á þeim bláu, setur miklu pressu og F-fangar gefa boltan til Álftanes en Álftanes ekki að tapa hann strax aftur. Langt yngast aftur. Það gerir vel. Fer hann að milli tveggja. Og svo kemur sendingur upp kallinn. Hann með boltan öðru eftir þetta vítateg. En þeir ná að henda sér fyrir skotið. Yngast teg og þessi endar í höndunum á markmann Álftanesíka. Boltinn fram, langar fram, flott sending niður fyrir og hann sloppinn í gegn. Hvað getur hann gert? Ætla að setja hann milli fótum markmannsins, gengur ekki að markmann lokar glæsilega. Báðir markmenn búin að vera mjög góðir í byrjun leiks. Það fór F-fangar af stað. Einn gegn einum eða koma tveir en flott vörn. Sendur bara út við engast, vel gert. Álftanes færa boltinn til hægri katti, frábær sendingin yfir. Og reyna að finna frammenn sinni á teiknum, gengur ekki. Tíu mínútur liðnar af þessu fyrri hálfleik. En það markalaust. F-fangar bara fá 2 góð færi og Álftanes 1 en í öll 3 skiptin hafa markmenn beggilega verið vel á tánum, komið út á móti og lokað. Sendir hann boltinn tilbaka á markmann sinn. Rólegur tekur á móti honum, kemur hann út til hægri. Mikil yfirvörn þarna. Nú sparkar hann í burtu. Enda Álftanes búið að setja háa pressu og allt opið hann á miðjunni. Fer nógu tíma til að hlaupa með boltann, kemur sendinguna fram. Og það broti á honum. En
Ég held að það hefði verið búið að dæma aukaspinnu fyrir nokkru síðan. Löngu áður en að sendingin kom að manni sem skoraði. Jújú, það er víst. Álftanesingar heyrðu flauti og þeir stoppuðu, þannig að það er ekki verið sanngjarnt að gefa markið hana. Sjá hvað ég geti gert úr þessu aukaspinnu í staðinn. Það er fast skot og það er vel varið. Hann fær boltan aftur. Hóta skotinu fyrir á vinstri hótin. Leggur hann til liðar. Reyna að koma boltanum inn í en Álftanes hreinsar í burtu. Getur allt boltan aftur tilbaka. Það margar menn í sig og gerir það. Sendir boltan. Fær hann yfir fljótt yfir á vinstri kantinn. Leikur sem aðeins með boltan, ekki kemur sendingunum miðuna og hann er enginn í breytinni en góð hugmynd. Þannig sparkar hann að boltanum hátt og langt upp öllin og hér er kapplaup. F-fangur skýlir boltanum en þess að Álftanes sem engast í að þeir eru fljótur að taka, kastu tilbaka og reyna að koma boltan fram 2-1 hérna. Sendingin inn í tegin, hann er komið döðaferðið, tekur skotið í fyrsta en það er vari á næstinginni. Hugsanlega hann geta tekið alveg en F-fangur strax mann að koma boltanum í leik. Innkastinn sem Álftanes á. Fínt kast hérna fram völlin. Þeir lyfta honum upp til hægri. Og mikið barátta hérna boltan sem enda með því að Álftanes losa bolta fram völlin og fá innkastið. Innkast kemur upp kantinn og þetta er hreinsað upp völlin og það er komið F-fangar fullið upp vinstri kantinn. Sparkaði hann og rétt til að dæmda aukaspinna. Örfá sekundur eftir að þessum fyrir hálfleik. Líklega engin tími til að skora mark og sem sko með enga sem F-fangar eiga. Skallir hann tegin en markmann Álftanes á tánum, kemur hann tegin, hýrði boltan. Kastar hann með langt frá völlin. Nú flautar dómarinn til hálfleiks, staðan 0-0 í þessum leik.
Og þá er seinni hálfleikurinn farin af stað. Álftanes byrjar með boltan. Spilar hann út til hægri. En F-fangar setja góða pressu en vinna ekki boltan. Og hér er mark. Fenguðu sendingu inn fyrir vörnina og eftir miklu baráttu við varnarmann FH náðu að koma boltanum fram hjá markmanni FH-inga og Álftanes er komið yfir í 1-0. Datt hann aðeins út þegar markið kom. En ég ætla að vona því að nú sé það samt sem áður. F-fangar komnir í sókn. Spila hana fyrir utan tegin. En Álftanes vinnur boltann og kemur á stað með hann upp völlinn. Hann reynar að setja hann fram og hann er á næstu en FH sparkar hann í burtu. Kemur hérna löng sending upp völlinn. Þeir reyna að koma hann inn í en FH fyrstur í boltan og þetta er líklega hornspyrna sem Álftanes á. Kemur spilnan inn á tegin. Þessi fyrir F-fáing. Sá sami, kemur hann í burtu. Og þeir spila hann vel á milli sín. Kemur hann upp hægri kantinn. Reynir að finna hann inn fyrir vörnina. Hefur bara sjálfur. Þarf ekki samverja. Og bolti kemur fyrir en það er greipið af markmanni Álftanes. F-fangarna reyna að byggja bara sókn. Gera það þó nokkuð vel, komnir hérna út hægra megin. Getur komið skot og hann gerir það og þetta er ekki langt fram hjá markinu. Og boltinn út til vinstri. Þar vinna F-fangarna. En hendi. Boltinn upp völlinn. Álftanes sem það er að senda hann inn fyrir vörnina en F-fangar fyrstur í hann. Þessi langar fram, nú er hann 2-2 en móttakan ekki nægilega góð. Enga sem að F-fangar taka hann upp hægra megin. Hreinsson svo langt upp í horn. Hver er undan hennar bolta? Það er leikmaður Álftanes sem er undan hennar bolta og setur hann í horn. Boltinn inn á tegin og er komið skot en það er varið.
Það fækkar hann uppi hægra megin. Hrópar hann inni, vill að menn komi sér í áttina markinu, hann getið sett fyrir. Þessi er ennþá inn á og leikir hann inn á tegin. Mikið bara þannig boltan hægra og það er skot og það er frábært mark út af fjárstöngina og F-Haukur er búin að jafna í 1-1. F-Haukar en það eru komnir aftur í sók. Spurningin, bæði lið ætla nú líklega að stanna á sigrinum í þessum leik. Hverjir vilja það meira? Álftans er ekki búin að sækja í langa tíma, nú koma þær í sók. Kemur skot og það er klink út við stöng. Fyrsta sók Álfnesinga í marga mínútur en hún er þá glæsileg og endur með glæsilegu skoti og frábæru fagni. Álfnes kom yfir í 2-1. Tvö glæsi skoti hérna með örstuttu millibili. Það fangar hann út til hægri. Boltanum sparka fyrir og ætlar að klára. Reyna aftur en kom svo stutt í burtu. Boltanum að hægra vítasókni Álfnesinga. Reyna að koma fyrir en gengur ekki. En frábær barátta. Vinnur hann boltan með glæsið tækli og kemur skot og það er varinn í slalnu inn. Þetta mark má segja þetta verið allt verið leikmann að þakka. Sá nú ekki númi hvað hann var. Sem að hendi sér í tæklingum í ítateg og vann boltan aftur fyrir FH og nú koma mörkin á færibandi. Ég trú ekki að þetta sé öll mörk sem við fáum í sleik, hlut með eftir að fá að minnskust 1 í viðbót. Það er fangað virka hættulegur í þessa stundina. Mikið barð hérna út við hátfanna og Álfnes að reyna hann að 3 í spilu fullin með smá miskilningur að fá að spila boltan bara alla leið tilbaka og færa hann yfir á hinkantinn. Mjög gott, senda hann ekki aftur inn í pakkan. Þá var bara að tekja hann sprett upp hægri kantinn, boltinn laður út og það er skot að sveipa fyrir á hann en þeir ná þetta sér fyrir Álftanes. Álftanes staði sendingin til hægri og þetta enga stiga Álftanes. Það þakkar hann að þeir eru við það að sleppa í gegn en flott vörn og þessi bolti fer aftur fyrir
Hélt að þessi hefði farið í hot. Jú, hann gerir það, þetta hotspinna. Taka F-fangarinn hotspinna, kemur hann tegin og það skallað, en boltinn þá inn á. F-fangar ákveðin að vinna bolta komin, setur hann fjær og það negla. En hún upp í stúku. Þrjár og hálf mínútu eftir leiknum. F-fangar eru líklega þessu stundina, en það getur að sjálfsögðu allt gerst. Alltaf sem með boltan, koma hann út til hægri, hvoru undir þetta og hann bara ásetningur. Búið að flauta, það búið að flauta. Leikmann F Brollur keyrði einfallega bara inn í leikmann Álftanes og hérði bara hörku skotfæri. Þessi skoraði með langskot á hann. Hvað gera hann núna? Skotið á markið og þetta skallað yfir varnarmanni. Boltur tegir fellir fyrir Álftanesvík. Svo leggur hann út og það skotið en aftur. En kemst ekki fram hjá varnarmúr F-fanga sem að sækja núna hratt. Mikið spennaði leiknum með stundina. Hann getur sett inn í gegn, gerir það, finnur samverið sín í gegnum vörðina og hann fyrir fram á markmannum en þeir bjarga á línu. Frábærlega unnið tilbaka að það. Sækja Álftanes hratt. Einn á móti einum, en góð tækling, stoppar þessa sókn. Og F-fangar komið með flott færi, en markmaður fer vel niður, verð þennan heldur honum. Mínúta eftir af leiknum. F-fangar aftur konum með boltan og að þeir reyna bara að skota löngu færi en þetta ekki kraftmikið. Gengur boltinn að enda á milli og hann tekur enga áhættur og setur hann innkast. En það gefur Álftanes innkast á stórhættulegum stað. Mjög snöggur að taka innkastið. Var ekkert að bíða eftir fleiri samverjum sem hefði ekki sjátt að gera. F-fangar setur boltan upp vinstra megin og það aukaspinna hér. Aukaspinna þetta á miðjum vellinum. Menn taka hann strauji inn að teig. Aukaspinna en hún verður ekki á neitt F-fang. Nú geta þeir svo 2-1 fyrir síðustu andlitug leiksins en sendingin ekki nákvæm og hér flautað til leikslokað 2-2 jafntefli í hörkuleik í dönsku deildinni.
Og þá erum við komið næsta leik. Það er leikur Keflavíkur 5 og Fjölnis 5 í ensku deildinni. Fjölnismenn með boltan. Ég er hérna með lið Keflvíkinga fyrir fram mig. Ég ætla að lesa það upp. Það er númer 19 er Tristan, 4 er Arnþór Ingi, 10 Dagur Þór, 7 Elvar Örn, 11 Lukas Nóa, annar númer 11 Daniel Rebagin, númer 9 Oliver, númer 48 Tryggvi, númer 7 Eyþór Ingi og þriðji leikmaður númer 11 Jóhann. Og þeir eru Fjölnir komnir upp völlinn, en þetta er vel gert hjá markmanni Keflvíkinga. Hann sá boltan sparkar þessu fram. Fjölnismenn spilaði á afturslínu. Það er frá vinstri til hægri. Við verðum að reyma skó, en leikurinn heldur áfram. Keflvíkingar að taka innkastið upp kantinn. Fjölnismenn spilaði það vel á milli. Kemur hann hásetting fram fyrir Fjölni. Er komin upp vinstra megin með möguleikann í teig. En þá með boltan og fær innkastið. Fjölnismenn spila hann tilbaka markmann sinn. Keflvíkingar með fína pressu, loka sendingamöguleikum og vinna svo boltan. Og reyna að sækja hérna, en Fjölnismenn koma þessu aðeins frá. Og skotið frá Keflavík og það er mark. Fyrsta mark leiksins kom upp úr þessu innkasti. 1-0 Keflavík eftir tæpa 4 mínútur. Fjölnir er mjög rólegir í vörninni, ekkert að flýta sér að koma boltanum fram, en það þýðir bara að Keflvíkingar geta pressað hátt á vellinum sem þeir hafa gert. Og það var nefnt upp úr því sem að þeir sköpuðu sér þetta færi til að skora á hann.
Liggja hérna 2 eftir, 1 úr sikkur lið. Þetta enga stegi Keflavík. En Fjölnir, það verður miskilningur hérna, en það kemur ekki sök. Hann skildi honum vel. Komin upp að endaleginu Fjölnir, leggja boltan út teg og það skot, en það fyrir stöngina og Arþór Ingi nær boltanum og kemur hann í burtu. Og það mark. Fjölnir að jafna leikinn hér. Þetta gott spil og staðan orðin 1-1. Reyna sendingu, en þessi bolti hreinsaði fram. Allaleg aftur á marka Fjölnir sem lengi með boltan, en næra koma frá sér alveg síðustundu. Pressa hana frá Oliver og Fjölnir fyrir engastið. Fjölnir koma hérna upp höllin. En Keflavík að vinna boltan. Það sparkað hérna aftan í Elvar. Hann fær aukaspinnu. Jájá. Meiddist ekkert við þetta. En engu að síður aukaspinna. Það nokkri yfir boltanum. Ekki sem kemur fram. Og koma Fjölnismenn með flotta pressu og þeir vinna boltan, en eru síðan brotlegir. Bolti kemur í gegn og hann næstu búinn að skora þarna, fær annan séns. Dagur nær ekki að nýta sér hann. Kemur sendingin hérna fram og hann komin í gegn Fjölnismenn, færi og það mark. Vel afgreitt niður í fjær og Fjölnir komið í 2-1.
mínútur liðnar af þessum fyrri hálfleik. Staðan voru 2-1 fyrir Fjölni. Keflavík fær aukaspyrnu á miðjunni. Þessi ætla bara að koma með hann langan fyrir áttamarkinu, en það var engin Keflvíkingur sem að gerði allu á þessu bolta. Fjölnismenn komur upp vinstri kantinn en missa boltan út af. Keflvíkingar reyna að vera fljótur að taka engastið, tekst ekki alveg. Elva kastar hann inn á. Ekki þetta, bara engast sem Fjölnir á. Reynir hana tæklingu til að ná boltanum, gengur ekki, bolti fór sann sem var út af, Fjölnir á engastið. Kastar hann fram völlin. Kemst ekki fram hjá Arþór Inga. Sann sem var búinn að fá boltan aftur. Aftur í Arþór. Og brotlegur Dagur. Fjölnir fær aukaspyrnu rétt fyrir framan miðju. Kemur að hárbolti inn á teginn í Fjölnismann og þeir ennþá með bolta að snúa hérna og geta komið sér í skot, gera það, en þetta fyrir varnarmann aftur fyrir. Og þessi bolti er inni. Keflavík kom í 3-1. Taka hérna hornið, boltinn á teginn og það var vel afgreitt. Einn óvaldar hann inni og sett hann í markið. Þessi bolti fer út af. Og Fjölnir hérna konum boltan. Koma hérna með sendingu niður til hægri og kraftur í Fjölnismönnum. Tökur hann tilbaka, kemur sendinguna, en Fjölnir fær hér engastið nánast út í horni. Tekið stutt hérna og hefur vinnan aftur. Hér kemur tækling, en fer bara í boltan, segir dómarinn. Og þetta skot frá Fjölnir fram hjá markinu. Kemur svo spilna fram hérna, marki Keflavíkur, og dómarinn leiksins flautar til hálfleiks, staðan 3-1 fyrir Fjölnir 5 gegn Keflavík 5.
Og Fjölnismenn byrja þennan seinni hálfleik. Sendingin tilbaka og markmann Halldór Minna. Boltinn hérna upp hægri kantinn. Kaplaup og Keflvíkingar setja hérna bolta bara út af. Keflvíkingar vinna boltan á miðjunni, reyna að koma sér í sókn, en þessi sterting óföst og síðast ætla bara að láta fara út af sem hann gerir og markspyrna frá marki Fjölnis. Spilar hann út til vinstri. Já, fer hérna fram hjá honum, áfram upp völlinn. Þetta er vel spilað af Fjölni. Komin að 3 personar og það eru að sjálfsögðu engir séns að teknir. Og Fjölnir fær innan boltan á vítaslínni, kemur skotið. Þetta er aftur fyrir. Kom það smá fát á vörn Keflavíkur. En þeir eru strax búin að koma boltanum út til vinstri. Og reynir að taka hann á hægri kantinu vel. Varnarmaður Fjölnis gerir vel. Og liggur hérna Fjölnismaður eftir. Þeir koma staðið sókn, reyna boltan fyrir, en þessum sparkaði burtu. Fjölnismennina með boltan vinstra megin á vellinum. Þetta er þröngt. Það er að komast í gegnum þetta en þeir fá inn kast. Og Fjölnir með boltan undan skotfótinn, kemur skotið. Það er fram hjá markinu. Fínasta tilraun, allt í lagi að prófa. Koma Keflvíkingar á stað. Flott sending inn fyrir vörnina, en hann er komið vel út á móti og sparkar sér burtu markmann Fjölnis. Þetta var vel gert í Keflavík. Með þessu þetta Arthur Ingi haltrar út af, en ég á nú ekki vonaður að hann komi fljótt inn á aftur.
Keflavík með langt innkast. Þetta skalla af Fjölnis varnarmanni og aftur fyrir í horn. Fjölnir átti mjög gott horn á sama staði fyrir áleik. Þetta stór hættulegur staður. Það spurning hvað Keflavík að gera núna. Komur hann boltan að tegja. Þetta fín spilna en það Fjölnismaður sem fyrstur í boltan. Dagur Þór spilar hann boltanum upp á Alvar sem hann kemur hann út og Tryggvi með í baráttunni með boltan en það 2 teknir niður. Hefist bara að gefa einu aukaspinnu í einu. Fjölnis með það nær markmann á boltanum. Nei, hann er ekki heldur að minna og það er Oddsson Keflavík hvern. Það tók flott að spila á hann. Ég á ekki vonað að öðrun að komi önnur góð spil núna. Vonandi er Keflvíkingur sem er undan í boltan. Nei, markmann grípur hann á boltan. Og Jóhann með flotta sendingu inn fyrir og það er bjarg á línu frá Elvari. Það kemur skotið frá Tryggva og það er mark. Tryggvi að minnka muninn fyrir Keflavík í 3-2. Þegar 7,5 mínútur eftir að leiknum. Skotið, en þetta er framhjá markinu. Þessi spilnaði beint á Fjölni en Keflingar fljótur að vinna boltan aftur og skotið hérna fyrir Fjölnismönnum en þetta er framhjá markinu. Það verða spennandi lokamínútur. Tekst Fjölni að jafna þennan leik. En þessi sending aftur markmann ekki nógu föst og Fjölni kemst inn í þetta og setur sitt 4. mark. Í sögum andra og ég var að tala um að Keflavík þannig jafna þennan leik að þá skora Fjölnir og eikum mun aftur 2 mörk. Nú þyngist róðurinn aftur fyrir Keflvíkinga. Jóhann er með boltan. Ennþá með boltan en jú, heldur áfram. Konur út hægra megin. Konur margir í hann núna. En hann heldur ennþá með boltan og hann er konur á tegi með hann. En hann er dæmdur brotlegur. Sparkað aftan leikmann Fjölnis.
Innkastinu langt um tegir á Keflvíkingum og þetta fer í stöngina þegar varnarmaður Fjölnis kassar hann yfir sig en heppinn að bolti fer í stöngina og endar í horni. Kemur hann að spila nær, boltinn dettur út fyrir teginn fyrir Óskar, nei Elvar, afsakið. Elvar kemur aftur út í horn og það er önnur hotspinna. Og þessi eru stöngina, við ná frákastunni koma boltan aftur fyrir og hver á fyrstur hennar? Það er Fjölnir, Fjölnir kemur boltanum í burtu. Hér geta Fjölnir sótt rætt en Keflavík er undan í boltan. Sendingin upp í hornið og það er komin á teginn og það er skot en það er aftur fyrir markið. Hefði hugsanlega átt að senda boltan fyrir markið út í teginn en kaus að fara sjálfur og skotið framhjá. Dagurinn í baráttunum boltan vinnur hann vel gert þetta degi en hættulegu leikur hérna í Keflavík vörðin eru frá markið sitt og munar litlu að þeir ná að skora þarna. Hættulegt að menn senda svona beint fyrir fram markið þegar það er mikið pressa. Þeir ná að koma boltanum í burtu, nú geta þeir sótt hratt. Næra snertingunni framjá, nei er svarið. Flott Fjölnisvörn. Tvær mínútur eftir leiknum Fjölnir er komið í hættulega stöðu, senda bolta fyrir þarna og þessi fer hvert? Ætli þessi að fari aftur fyrir, já, aftur fyrir fór boltinn og horf sem að Fjölnir á. Bolti fyrir, þetta er næstu keimlíkt mark á hann. En þetta skiptir setta bolta framhjá. Boltan er smitt fram. Flott til þegar kemur sér í færi en þessi bolti fram við gerði vel að koma sér í skotfærið en undirbúningur var betri heldur skot sjálft. Fjölnir konur aftur með boltan síðustu mínútu leiksins og það frábærlega dregur boltan hérna fram hjá varnarmanninum og setur hann undir markmann. Þetta er glæsilegt mark, frábært tilþrif. Fjölnir komið 5-2. Keflvíkingar eru samt búin að berjast hitsulega í þessu leik, búin að skapa sér færi og þeir eru hvergi nærri hættir eins og sést. Þeir eru komnir inn í sókn, komnir á teig og fá hotspinnuna.
líklega síðast sem gerist í þessu leik, þessi hornspyrna hérna. Bolti kemur fyrir og þeir ætla að taka í fyrsta hittiboltinu vel og dómarinn flautar af 5-2 sigur Fjölnis á Keflavík í ensku deildinni. Já, hér sjáum við Magna 1 og HK 11 labba inn á völlinn í frönsku deildinni. Tvö flott lið að mætast. Það er bara ekkert eftir en bara að flauta leikinn á. Leikmenn liðana eru klárir. Og við erum klárir. Tíminn er komin í gang. Magni HK. Og Magna verður byrja hérna leikinn á krafti. Kolli fyrir og þetta er marktækifæri. Fín byrjun á Magnamönnum. Þessi bolti fer aftur fyrir. Með viðkomu við markmann HK sýnist mér. Sem gerir einfallega hotspyrnu. Nei. Þetta var eitthvað furðulegt þarna. Og dómar enda að dæma markspyrnu hjá HK. Það kemur hérna bara fínn bolti. Hér kemur innkastið.
Þessi bolti skiptist á að vera með magnamönnum eða hákáingum. Hér kom magnamenn upp kant til. Vinstri kanturinn, búið að vera mikið að gera þar. Það verður líklegast bara þannig áfram. Gjör ráð fyrir því. Hér er ekki við fínn bolti og Pétur eldir hann. Pétur tekur þennan og reynir að setja það fyrir. En fín hugmynd en ekkert var á þessu. Hér er mikil barátta. Nú er, já, vel gert. Magnar stelpa á undan í boltan. Hér er færi en góð vörn hjá magnamönnum og hákáingar fá hornspyrnu. Nei, þetta er nú alltaf ekki að vera innkast. Og þeir fá annað innkast hérna hákáingar. Setja hann á teginn en magnamenn komast fyrir þetta og komum örlítið í burtu, þó ekki langt. Hákáingar ennþá með boltan. Skemmtileg til þrif, komum í gegn og skotið beint á markmann magnamanna. Og hér er mikill sprettur upp en hún er stoppuð af hákáingi. Setur boltan niður og hér er dífamaður. Skotið beint á markmann. Hér vinna magnamenn boltan vel. Komum fljótt á liðsfélaga. Fyrstu 4 mínúturnar er þetta búið að vera svolítið svona. Boltinn hefur svolítið á milli manna í báða liðum og hvorugt lið hefur að halda boltanum eitthvað svakalega vel. En hér kemur sending sem að ratar ekki á liðsfélaga og endar í höndunum á hákáing í markinu. Þá geta hákáingar svo trætt, nota breyttina. Nei, ná honum ekki. Hér er bara langur bolti út af. Fimm mínútur liðin á þessu leik. Lítið af góðum færum. Mikið af hálffærum hins vegar. Það er ekki nóg. Við þurfum að fá alveg færi í leik. Ja, vísu kom eitt skot í stöng frá magnamönnum. Hér geta hákomið sótt upp kantinn, sendingin fyrir en hún fer beinustu leið aftur við endamörk hjá magnamönnum og þá geta þeir spynt boltanum fram. Þessi bolti bara á Pétur sem er aðaleinn og Pétur tekur rás og hörku bolti frá Péturi síðan.
Hákangur komast inn í þetta. Það var Hákumenn að fara í sókn. Nota vinstri vanginn vel. Ekki að það komið boltanum fyrir, góð vörn á Magnamönnum. Hér kemur hörku færi, gott skot ef vel varið. Og Magnamenn komur svo ekki alveg í burtu. Og þá geta Magnamenn komið í sókn. Og hér já, það aðeins að færast lífi hennar leik. Og hann geta komið bolta fyrir, gera það og þetta er stórhættulegur bolti og þeir fá annað tækifæri. Það virðist ekki alltaf vera mikið á þessu og þeir eru ótrúlega samt ennþá með boltan og skotið, þetta er vel varið. Já, liggur hann að Hákáingur eftir. Gaman að sjá að liðin eru að gera vel og eru að fá færi eftir færi. Það er mjög gott að sjá leikina aðeins opnast og þá eigum við bara von á mun 4 ára leik og vonandi fara að koma mörk í þennan leik. En við býðum með þetta í fyrsta markinu. 8,5 mínúta liðin. Og hér eru 2 stelpur í baráttunni á Magnamönnum. Og það var tækling á síðustu stundi hjá Hákáingum. En ótrúlega barátt í þessu leik. Magnamenn náttúrulega eru baráttu miklir. Hér er bara kaos. Og hér er innkastið upp völlin en mér sýnist bara Hákáingur eru undan í boltan. Og hér er gott færi og skotið en enn og aftur er markmaður Magnamann að verja vel. Stendur sem er príði í markinu. Hér reynir Hákangur að trufla hann í markinu við útsparkið. En markmaður Magnamanna lætur ekkert trufla sig líkt og áður. Hér er eitthvað með að vera á hægri vangnum hjá Hákáingum og boltinn aftur fyrir. Þetta er hotspyrna. Spurðu hvort við fáum mark upp úr hotspyrnu núna frá Hákáingum. Skulum sjá. Hér gefur fínn bolti á teginn eða út í teginn. Þarna væri hann ekki að stýra boltanum Hákáingurinn. Hákáingur fara bolta vel á milli sín. Magnamenn komast lítið inn í boltan. Hákáingarnir örlítið harðari af sér núna. En Magnamenn eru með þétta og öfluga vörn og koma boltanum fljótt í leik. Hér er hörku sprettur upp kantinn. Gaman að sjá mikið af stelpum í Magnaliðinu.
En þá geta HK-ingar sótt en þá verður konur aðeins lengra, komast ekki inn í teig því að þetta er hörku takling. Það þannig sem hafa hana leik, ennþá meiri harka. Og þetta er fítbolti, HK-ingur ennþá með hann, fellur, báði falla við, ekki dæmt, HK-ingur halda boltanum, setur hann sinn eigin leikmann hann að sýnda mér. Boltinn út af. Hér kemur fítboltinn og teiginn. Ná ekki gera sér nógu mikið mat á þessu. Og hér kemur hörku skot, en þetta er vel varið. Fast skot í hornið en markmaðurinn með þetta alveg á hreinu. Og heldur boltanum vel. Kemur innkast. Já, geta Magnús fengið sókn hérna þeirri leikli. Rúmi 1,5 mínútu eftir þessu leik. Og ennþá allt opið fyrir bæði lið. Vantar ennþá aðeins upp á sóknleikinu á Magnúmönnum. Mjög góða varnarlega. HK-ingar mjög sterkir fram á þau. Búin að vera galopna vörn. Magnúmenn alveg færi til færi. Það vantar ennþá meira. Það er ekkert verið að dæma, það er bara áfram með leikinn, sem er mjög gott. Hér eru Magnúmenn í sókn, skotur utan teig, en þetta er varið. Hér kemur önnur tilraun. Þessi var fram í markinu. Gaman að sjá í þessu fyrirháleik að þetta er búið að vera hnífja bleikur. Bæði layout, mjög fín færi og eru góð varnarlega. Magni 1 og HK 11. Það er ótrúlegt. Ótrúlega bleikur. Og bara skemmtilegt að horfa á þetta. Hér er venjulega leiktími í fyrirháleik lokið. Og þá flautar dómari leiksins til hálfleiks. 0-0 í hálfleik, bráð 4 leik og ég efast ekki að síðar hálfleikur verði ennþá skemmtilegri.
Tími komin í gang, við erum komin á og sér áleikur hafinn. Þetta voru óvenju stuttar hálfleiksræður hjá þjálfari liðana. Enda svipa hjá báðum liðum, það bara einu sem þýðir bara að fara að skora mörk. Bæði lið vilja mörk, við viljum mörk, það vilja allir mörk. Hér eru Magnamenn undirbúið hörkusókn, fítsprettur hana. Gapreng frábærlega gert en hún skýtur í næsta varnarmann, HK-inga. Og þá eru HK-inga líklegri til að fara í sókn. Nei, svarnið Magnamenn stoppa það af. Lítið í gangi á þessari uppáhaldsmínútu síðari hálfleik. Bæði lið frekar róleg yfir þessu. Ætla ekki að hleypa eða ætla að passa vörnina vel. Hér er boltinn aftur fyrir Hotspurna. Hér hættulegur boltinn á tegin en hann fer út af hinum megin. Það er Hotspurna, já, Hotspurna á tegin og þetta er hættulegt. En markmaður Magnamanna sé fyrr alveg klár í markinu og það er HK sem leikur eftir. Hann harkar þetta á sér. Við viljum halda áfram með leikinn. Hér fín takling og Magnamenn vinna hornspyrnu. Svo skotið þetta framhjá. Fínt boltinn að missa sem Magnamenn heyrða. Allar fljótar að koma og þetta endar hjá Magnamanni. Og svo hörku skot framhjá. 11 mínútur eftir þessu leik. Það er nóg eftir. Það myndi nú ekkert skemma stemmingun að fá 1, 2, 3 mörk í þennan leik. En mjög erfitt fyrir bæði lið að skora þar sem að varnir liðana eru mjög öflugar. Miðsvæðið aðeins brothætt hjá báðum liðum og hér kemur hörku skot en sem fyrr HK-ingar mættir í vörnina. Hér fáir þriðju tilraunin röð. Það verður ekkert úr þessu á Magnamönnum. HK-menn vinna boltann. Fær maður beinustu leið aftur til Magnamanna. Hér kemur fín sending og þetta er pjúra aukaspyrna. Þetta er gróft brot hana. Og hér, já, er ekki viss hvort sé víti ekki en hann er að dæma víti. Ég heyrði
áhörndur kalla þetta fyrir utan teig, mér sýndist það líka. En dómaradæmi er vítaspyrnu. Og Magna maður klúðrar frábærlega varið í markinu. Okkur ekki ætlað að fá markina leik. Þarna, þetta er eitthvað sem þarf í leikinn. Það þarf eitthvað ótrúlegt. Hér er komin vítaspyrna og það var klúður. Frábærlega varið. Vel tekið vítaspyrna en markmaðurinn hjá HK-ingum vandanum vaxinn og varði þetta vel. Og eins og ég segi það þarf eitthvað ótrúlegt að gerast til að fá markina leik. Þetta hefði heldur betur kveikt lífi í HK-ingana þar sem að Magnamenn hafa verið mun betri í sérhálfleik. Og hér er að Magnamenn að keyra upp kantinn en boltinn áttu við endamörk. Markmaður HK-inga röskur að náði boltan hana. Þetta hlýtur einnig að kveikja lífi HK-inga að hafa varið víti. Hlýtur að gefa mig eitthvað trú. En Magnamenn með ekki missa hausa þóttur að hafa klúrað víti. Þeir fá færi aftur í leiknum. Hér er mikil barátta á kantinu fjær okkur. Magnamenn öflugir í vörninu og eru fljótar að koma áfram. Hér er Pétur um boltan. Hann reynir að koma fram og þetta er fín tækling. Magnamenn halda á boltan, nú geta það keyrt. Fín gapræðing. Snýr, þetta er glæsileg tilþrif. Skotið í varnarmann og Pétur. Það er eitthvað stelpan á boltanum. Magnamenn eiginkast. Það vantar lítið upp á þetta hjá Magramennum. Þetta er alveg að koma. HK-ingar þurfa að bregðast til þess og var að koma sér framar á völlinn. Og nú geta HK-ingar komið með skyndisókn. En Magnamenn stoppa þetta og komum strax í leik. Gæðin ágætt í þessu leik. Mikil kraftabolti spilar hérna. Bara að negla þess áfram eitthvað treysta á besta. Það er oft helviti skemmtilegt líka. Og Magnamenn með boltan. Þetta er fínt snúningur og chippa, þetta er skemmtileg tilþrif og skotið. Þetta er hörku marktækjaværi. Skemmtileg tilþrif, tala gæði. Þetta voru bara hörku gæði á Magramennum. Hér geta HK-ingar sótt. En vörnin hjá Magramennum sem fyrr. Já, þetta er vel gert, prjóna sig í gegn þarna. Og hér hefur hún flugbraut. Sendir hann á liðsfélaga sinn sem er komin í fínt færi. Það hefur verið þröngt. En hann klárar þetta glæsilega. Magnamenn komnir yfir 1-0. Þetta mark lá í loftinu. Frábæri Magnamenn hana. Og þarna loksins kom það sem við vorum búin að bíða eftir í langa tíma. Við vorum búin að bíða eftir þessi 24 mínútur. Hafa mark. Ég hef ekki séð svona marka þurru lengi á NL-mótinu. Ótrúlega skemmtilegur leikur. Og Magnamenn er ekkert hættir. Þeir halda pressun áfram. Óbúslega gaman að horfa út í bílklukkan og horfa áhörundur að foreldra Magnamanna fagna eins og enginn sem morgundagur. Og hér eru HK-ingar að sleppa inn fyrir. En þarna er maður í vörninu á Magramennum mættur. Magnamenn óvenju fljóti tilbaka. Boltinn nú teginn.
Hér má ekki miklu munaði á Magnamönnum. Það eru mist boltan inn. Hákangar klárlega að ógna. Og hérna bara bolti sem er ennþá inn á. En svo skallar hann boltan aftur út af. Hér boltar að fjær. Fín vörn hjá Hákvæðingum. Og nú hljótar geta sótt hratt, já. Og skemmtilega gert þarna. Hér Hákvæðingum með boltan, rétt fyrir þann tegin. Þetta fín kappræðing en fín vörn einnig. Og já, Hákvæðingar eiga bara mjög erfitt með að koma boltanum frá marki. Nei, að markinu segi ég. Innkastið kemur þegar 3 mínútur eftir þessa leik. 3 mínútur eftir þessu segi og það eru Hákvæðingar sem eru í sókn. Þeir þurfa á mark. Og hér eiga þær hornspyrnu. Og þetta fínn boltinn á teinunni fastur. Og Hákvæðingar Magnamenn vinna boltan. Hér brot. Klókir Magnamenn. Það löngu búið að flauta. Magnamenn eiga aukaspyrnu þannig að þeir geta róað þetta niður. Unni sér fínar sekundur hérna. Það er mikilvæg sekundur sem tikka með þeim. Það bara hamraði þessu fram. Og hér er mikið kapplaup. En markmaður Hákvæðingar með öll tök á þessu. Kemur boltanum fram. Hákvæðingar hér fá Hákvæðingar tækjaði til að koma honum inn í. Hér er bolti fram. 1,5 mínúta eftir þessu leik. Og það eru Magnamenn sem leiða 1-0 í hörkuleik. Hér setur hún boltaninn á hættulegt miðsvæði. Hérna með að Magnamenn ekki tapa boltanum. Gera það og Hákvæðingar eru grjótharðir. Og hér er dæmd aukaspyrna. Mínútu eftir þessu leik þegar Hákvæðingar fá aukaspyrnu. Fáum við dramatík í þetta. Það er nú ekki leiðilegt að fá smá dramatík í þennan leik. Þetta er hörku færi. 1,5 2 metrar hérna frá teiknum. Og það er spyrnan yfir vegginn en hún fer einnig yfir markið. Já, Hákvæðingar hefðu þurft að nýta þessa aukaspyrnu mun betur. En flott hjá hann að koma boltanum hann yfir vegginn sem var þéttur og hávaxinn. En þá, já, Magnamenn gera sér líklega fyrir sókn í viðbót en það er alltaf bara einhverjar 5 sekúndur eftir þessu leik og þeir verða bara að halda boltanum hana. Og leiktíminn er liðinn. Og þá flautar hann af.
Það eru Magnamenn sem fara með 1-0 sigur á Hólmi í flottu leik, baráttu leikur þar sem að það var mikið jafnræði með liðunum og lokatölur 1-0 fyrir Magna. Gjörsamlega magnaðir.
allt liðið hjá. Stefnir á næsta stig, þú þarft að reyna á þig. Þú veist að stóða líf, að bíða bara sjá. Ylvi, við setjum inn fyrir Kolbeinn með snúningin á þeim! Kolbeinn! Svo gefðu allt sem þú átt. Skora! Kolbeinn! Ekkert á nerviðis fæst. Gefðu allt sem þú átt. Þannig markmiðið næst. Gefðu allt sem þú átt. Draumurinn getur Í 30 ár höfum við hlúð að grasrótinni og erum stolt af árangrinum. En nei. Hæ, ég heiti Dr. Petter og velkomin á enn eitt mótið á Akureyri. Tími hluti staðar enn í minningunni, árin eru sekundur og dagar augnablik. Úlið mitt stoppuð, hjartað í með stærra skeggið á mig vex á meðan ég hlaupandi. Í morgun var ég nýfæddur og vaskabandi skítrandi allt sem var ekki kunnulegt. Í kvöldi ég með eigin herra, eigin maður sem vil þekkja allt sem er ekki kunnulegt. Ég hlaup og líti aftur, líki saman, tap á tím og tími gull og gulli verð með þetta, ég vil ekki týnast. Minningarnar af að verða kaffi mitt í kallstætti sem þú skeitt á glöggabinna mína. Rigningin og hóla steinin minn, með árunum þá hólast heilin minn. En röddin mín bergmála, myndir sem að lifa lífi og kominna ára. Lífið hverfið, hamingjan drusla, hún horfin út og gluggi sem að hlusta nú í gegnum. Og rótturnar það tísta fyrir utan veitu konungu með písk og hroll rístast mig allan. En áður en að dagurinn líður hjá, lít ég undan sænginu og rúminu rými frá. Því ég vandan út og kvöldina býti smá, er ég ekki að lífið fyrir lífið en lítið mál. Kona sem að gaf mig líf og gól mig upp sem mann, greipi ég sem mér og lagði mér lífsreglurnar. Þær voru basic og ekkert nema sjálfa mig og sens að því að þegja frá lífi sem ég sáttur við. Og rigningin hólast steinin minn, með árunum þá hólast heilur minn. En röddin í mig bergmálar, myndir sem að lifa lífi og komin að heima. Í nýju fötum keisarans, tala til þeirra sem mistug hirðina. Ef ég segi það ég að meina það, ég vil bara fá að leika með smá. Leyfi mér að snúsa allan daginn, leyfi mér að snúsa alla gæfi. Ekki meir í rútínu, ég gæli, ég vil fá að leika með smá. Ég dansa fucking takt fast í hjarta mitt, svo lengi sem það loft til að vanda grimm. Og ég byrð alls ekki marg, bara vinni mín og endalaus og nóta kannski dum í faðmlagið. Ef þeir senda mig að lokum fjandans til, þá brosi ég og tek því fagnandi. Því ég byrð alls ekki marg, bara ástæðu til þess að vakna mótana og raula lagið mitt. Út, ég
Daniel Djuric. Ég gleymdi einu. Eitt spurningin. Hverjir eru bestir?
Já, velkomin með okkur í 0 stilla start. Afsakið þetta, velkomin með okkur í leik Víking Reykjavík 6 á móti IBVF 6. Hér er bara fyrsta mark leiksins komið. Það eru Víkingur Reykjavík sem skora það. Ótrúlega byrjaði með útsendinguna hérna aftur. Og Víkingar komnir yfir 20 sekundur liðnar og þeir eru bara strax komið mark. En eins og ég segi þá er þetta á milli Víking Reykjavík 6 og IBVF 6 í grísku deildinni. Og hörku byrjaði þessu leik. Þetta lofar bara einu, þetta lofar hörku leik. Og IBVF hérna komið í færi. En flott úthlaup hjá markmanni Víkingum. Já, maður var bara alltaf byrjaður þegar að markið kom. Svakaleg byrjun. Og hér endar boltinn í höndunum á markmanni Víkinga. Þeir ætla að halda áfram að skora, ég get alveg lofa eitthvað því. Hérna er hann ennþá með boltan, setur boltan fyrir markið en þessi endar í höndunum á markmanni IBVF. Já, menn þurfa að fara að spýta þessu lóna. Reyndar nóg eftir þessu leik. En þessi byrjun er ekki alveg Eyjamanna. En Víkingarnir eru bara að gefa skýr skilaboð til Eyja. Þeir vilja ekkert annað en bara sigur. Skil það vel og hér kemur sendingin aftur fyrir. Hér spytur hann boltanum frá völlinn. Nú er ekki veist að alltaf að breyta. Nú er að spyrja andra bara. Nú er að spyrja hann. Ég er ekki viss. Hér er færi. Og þetta er vel losað. Hérna boltið fljótu fram. Eyjamenn halda þessum ekki inn á, hann er farin út af. Rétt skal vera rétt. Held að þessi leikir séu 9. til 16. sæti. Þó ekki alveg viss. Ég ætla ekki að staðfesta það. Og hér kemur fýll bolti út af kantinn. Hér er mikil barátta. Og Víkingar ennþá með boltan inn og þetta er frábær sending og þetta er mark. Glæsileg sókn á Víkingum. 2-0. Hörku sókn hjá þeim. Á fjórðu mínútu leiksins. Einfaldlega bara mjög vel spilandi lið Víkinga. Og Eyjamenn hafa fá svör við þessu sóknum hjá þeim en við skulum bíða og sjá hvort að Eyjamenn fari ekki að fá einhverjar sóknir til að skora mörk. Þeir þurfa mark. Þá helst nokkur. En hér getur að koma boltan inn fyrir. Þarna einfaldlega bara horfir Víkingurinn ekki upp. Þarna var allt galopið fyrir
liðsfélaga hans á vinstri kantinum. Hér geta Víkingar sótt hratt. Þessi bolti með viðkomu aftur í Víkingsmann og þarlendi fer boltinn aftur fyrir. Og það er markspyrna frá marki IBVF manna. Og hér er alltaf galopnast IBVF menn. Þetta er frábært skot. Þetta er ekki lengi gert hérna. 2-0 2-1 afsakið Víkingar. Og Eyjamenn búin að minnka munin. Mjög vel gert. Boltinn aftur fyrir. Eyjamenn fá markspyrnu. Koma boltanum hratt í leik og það er bara 1-2 sendingar upp öllin og mikið kapphlauf sem að Eyjamenn hafa betur í. Og þessi leikur byrjar vægast sagt bara stórkostlega. 6 mínútur liðnar þessi leik og það eru komið 3 mörk. Og ég hef ekki orðið vitni af því lengi. Og ég vona við fáum bara mikið af fleiri mörkum. Hvort að Víkingar að Eyjamenn skora þessi mörk sem ég er vonast eftir, það skiptir engu máli. Það eru bara mörk. Og hér kemur fítbolti, þessi aftur fyrir. Það var spurning hvort að Eyjamenn gerir bara nákvæmlega sama áðan. Komið langa bolta fram. En þá eru Víkingar búin að vinna boltan aftur. Og þessi sendi ekki fyrir, en þessi, já, vel varið. Það kemur hörkubolti frá völlin. Víkingar búin að vinna boltan aftur, setja til kantinn og koma hann líklegast fyrir marki, en þetta er frábær varsla. Eyja markmaðurinn þarna að gera mjög vel og kemur boltanum hratt í leik. Þetta fyrir boltinn út af. Hér vinna Víkingar boltan, flott spil yfir á hægri kantinn. Þá komaði 3-2 og hann stingur hann af, kemur boltan yfir fyrir og þetta er, nei, þessi fyrir framhjá. Þarna þurfti aðeins meiri gæði í Víkingana, en sóknin í heild sinni mjög góð. Vel gert að miðjumanni Víkinga, koma hann strax hratt yfir á kantinn og fýtt sprettur síðan. En afgreiðslan örlítið misjafnuð, það er ekkert af því, það kemur. Þessi bolti er út af. Já, hörku leikur núna þessar síðustu mínútur hjá okkur. Það er Eyjamenn að fá innkastið. Það er í
Eyjamenn komast í sókn, sendingin fyrir að þessi fer aftur fyrir á markspyrna. Já, ekkert gerst hjá okkur í 4 mínútur þannig séð, ekkert mark. Og það bara fyrsta skipti í leiknum. 4 mínútur, ekkert mark. Það er þá 5 mínútur eftir að fyrri hálfleik. Og svo aðrar 15 mínútur eftir það. Þannig að það nóg eftir. Hér kemur boltinn. Og hér Eyjamenn að sleppið fyrir. Þetta glæsilega gert. Þessi aftur Klauvar IBVF. Þetta var frábærlega gert. Glæsilegur sprettur. Lék á nokkra þarna hjá Víkingum. Og þarna þurfti bara að setja hann fyrir marklínuna. En það gerist ekki. Og staðan þá 2-1 fyrir Víkingum. En Eyjamenn, þeir vita sem vel að þeir þurfa á mark. Og þessu bolti aftur já. Og rennur síðan hana. Hann fann nú ekki fyrir því. Dómarinn bendir á hotfonna, þannig að það hotn. Og það var nú bara gæðan fyrir leikinn að fá jöfnunarmark hérna frá Eyjamönnum. Og þessi bolti blakaðar frá marki. Og þetta fín gattpreyfing. Og skotið hörku skot. Þetta vel varið. Hér fín pressa. Víkingar vinna boltan, þetta fínn bolti. Hann heldur honum ekki inn á því miður. Það var nálægt í, en gerði það ekki. Nú geta Eyjamenn koma boltana fram, gera það ekki. Já, Eyjamenn þurfa að fljóta þeirra að hugsa og koma boltana fram. Ég veit ekki hvort það heyrist, en Víkingar styðja við baki á sínum mönnum. Frábært á þeim. Rosalega mikið stíl með rauðar derhúfur. Flott að sjá þau. Þeir hvetja sitt lið til sigur, svonandi eru þau. En Eyjamenn, þeir eru ósammála. Þeir vilja mörg. En hér kemur fínt færi. Skotið rétt fram hjá Víkingum. Og óefnir hérna Víkingar. En Eyjamenn hafa sýnt að þeir geta refsað og skorað mörg fljótt. Það síns fyrir boltinn á miðjuna. Hér þvílík barátta. Hér brot. Spurði hvort að Víkingar geti refsað. Boltinn á teginu, það verður svo sem lítið úr þessu, og boltinn í innkast. Leiktíminn í fyrirleika alvara liðin. Það verður nú sárt fyrir Eyjamenn að fá sig 3. markið hérna. Og vonandi verður þá gerist það ekki.
og þá flautar hann til fyrri hálfleiks og hjá okkur hreindum við til leiðina akkurat núna 2-1 Víkingar í hálfleik en við komum að vörmu spori með vonandi ferskan seinni hálfleik. Já, velkomin okkur í síðan hálfleikinn. Víkingur Reykjavík 6, IBA 6. Munum nú hvernig fyrri hálfleikurinn byrjaði. Nú erum við alltaf byrjað að tala þegar þeir skora eftir ykkur 20 sekúndur. Víkingar bætti sem við öðru marki snemma og eftir 6 mínútur var staðan núna 2-1 þegar IBA minnkaði munum með frábæri sókn. Og hér eigum við ennþá 15 mínútur eftir í bráðfjörugum leik. Og ég hef bara trúið því að hann verður bara betur og betur með hverju mínútunni. Og hér kemur bolti inn fyrir. Já, þetta er markspyrna. Það var marki Eyjamönnum. Mínúta liðin af seinni hálfleik og það er ekki að koma mark. Það er bara svoleiðis. Það er ekki alltaf að skora í hverri sókn. En hálfleiksliðana voru svona aðeins kannski með lengra móti núna. Við höfum oft séð mun styttri 1-2 orð. Þetta voru einhverjar 2-3 setningar örugglega. Ég hef bara trúið því að þær hafa verið góðar og innihaldsríkar. Það er frekar bjart á Akureyri í dag. Búið að vera fínt veður í allan dag. Og vonandi breytist það ekki dag á morgun. En hér er hotspinna á tegin. Eyjamenn er komið þessum bolta í burtu. Hérna er Víkingur með boltan. Hér er hann að hugsa skotið, reyna að koma sendinguna.
Kemur langur bolti fram inn á miðsvæðið. Og hér kemur hættulegur bolti fyrir markið. Þarna munaði mjög litlu að boltinn að fara inn fyrir línuna. Hér boltinn farin út af. Og hér Víkingar að vinna boltan. Aðeins rólegri seinni hálfleikur heldur en svo fyrri var. Mun minna að gerast á báða bóða. En við vonandi eftir að fá annað mark innan leik. Getum ekki hætt núna fyrst að við erum byrjar að skora. Og hér aukaspyrna á hættulegum stað. Hér spurning, þetta fínt færi. Boltinn beint í vegginn. Hér halda áfram, koma hann aftur. Þessi bolti bara aftur í varnarmann. Þá geta EM-menn sótt. En Víkingar stoppa þetta vel. Og hér kemur hættuleg bolti fyrir fín stungusending, markmaðurinn er að loka og hann gerir það ágætlega en ekki nógu vel. Víkingar eru komnir í 3-1. Skemmtilegt fagn hérna hjá þeim líka. Flottir Víkingar. Og Víkingar komnir í 3-1. Getið mér ekki sagt hver skora mörk liðana. Engar skýrslur. Það er aukaatriði. Og Víkingar þeir halda áfram. En EM-menn mega ekki gefast upp. Hér kemur boltinn inn fyrir og þeir eru bara bætaði marki. 4-1 í 4-1 Víkingur Reykjavík. Þá er 3 marka forysta Víkinga. Hún er þægileg. Það er spurning hvað hún verður lengi. EM-menn hafa sýnt það, þeir geta alveg sótt. Hér segir dómaraleiknum bara að halda áfram. Skil það vel, það er lítið af þessu. Hér kemur sendingin inn fyrir og hér eru Víkingar ekki að bæta það marki en það var hagnaður, það er aukaspyrna sem Víkingar eiga. Víkingar fá hér aukaspyrna á ágætis stað
ef þú ert með skotastan mann þá getur hann bara að setja hann á markið, en svo líka bara að setja hann inn á marki. Þá getur við séð hvað hann verðist vera fyrirliðsins. Og hér kemur boltinn yfir vegginn og þessi fer beint í myndatökumann Stöð 2 Sport, sem þýðir að boltinn fór ekki inn í markið, því miður fyrir Víkinga en sem betur fer fyrir Eyjamenn. Hér mikil barátta, Víkingar hafa betur. Sér hálfleikur hefur verið í eigu Víkinga. Hér flækist annað boltinn á völlinn. Truflar hérna aðeins Víkingar held ég, en þó ekki mikið að þeir fá innkastið. Hér hitta bara ekki boltan og Eyjamenn komum afturverðir og í horn. Og spilta nú tegin, þetta hættulegu bolti sem fer í gegnum allan pakkan. Og hér önnur hornspyrna. Fimm og hálf mínúta eftir þessu leik. Eða 24 mínútur liðnar þessu leik. Og hér skotið gegnum allan pakkan. Og þessi bolti endar fyrir aftan markið. Eyjamenn koma boltanum fram. Hér geta Víkingar bætt við marki. Fín vörn Eyjamanna. En þá geta IBVF-menn sótt hratt. Gerðu þetta vel. Koma boltanum hratt á milli manna. Og boltinn farin út af, það Eyjamenn sem eiga þetta engast. Og hörkuskot, en frábær varsla hann í markinu hjá Eyjamönnum. Þessi bolti háru fram, boppar yfir fyrirliða Víkinga, en hann á harða á hlaupum. Og það markmaður Víkinga sem sparkar svona langt fram, og þá geta það svo 3-3. Hvað gera Víkingar? Flott spil hjá þeim inn á milli, og þetta glæsileg markvarsla. Þeir haldur hann áfram, setja hann og hann snýr baki markmanninn og markið, en nei, boltinn ekki inn. Ég held að þessu var að fara inn. Þetta bara sýnir það að Eyjamenn ekki hættir. Ef það voru hættir að þessi bolti allan tíma farið inn, það sem að þeir hætta aldrei, þá fór þessi ekki inn. Hér markspyrna frá marki Eyjamanna. Hér, já, það vantar aðeins upp á þetta Eyjamönnum, því miður fyrir þá. En það má ekki taka neitt að þeim þegar hafa spilað leik vel. En Víkingar betur. Og hér brot. Og Víkingar eiga hér aukaspyrnu. Já, ef það var í miðjulínu, þá var þetta við miðjulínu, myndi ég halda. Og það spurning hvað hann drífur. Fyrirliði Víkinga. Fínn bolti sem endar á, já, Víkingsmanni sem tekur hann einhverja hælspyrnu.
og ótrúlega satt og þá halda Víkingar boltanum glerharðir hana. Boltinn út á kant fjær okkur og endar í horni. ...28 mínútur liðnar sem gerir 2 mínútur eftir og þessum 2 orðin verið Víkingar að bæta við marki og þá þyngist róðurinn allt og mikið fyrir Eyjamenn því miður og 1,5 mínútur eftir þessu leik og 4 marka munur Víkinga og Víkingar búin að spila þennan leik mjög vel. Þeir eru búin að berjast búin að spila boltana vel á milli sín, komið sér í fínu færi og nýta þau vel og Eyjamenn hafa ekki taka neitt af þeim, þeir eru búin að berjast vel líka og þeir ætla ekki að hætta fyrir en dómarinn flautar af. Hér eru Víkingar með boltan, þeir hljóta að reyna að halda honum sem geta bara á milli manna þessar síðustu mínútur og hér er boltinn yfir fyrir og gott útlaup hjá markmanni Eyjamanna. Hann hefur staðið sig vel í þessu leik. Hann spyndir boltann langt á völlinn alveg að félaga sinn í marki Víkinga. Þeir ótrúlega satt þá eru Víkingar fljótir að koma boltanum í leik og Víkingar eru að ég held að vera að fara að bæta öðru marki, þeir gera það ekki. Víkingar náttúrulega vita örugglega ekki hvernig tíminn er en ég veit það og við veitum það núna, tíminn er búinn, leiktíminn er liðinn og dómar er búinn að flauta leikinn af. 5-1 sigur IBVF manna staðreynd í hörkuleik í grísku deildinni. Næsti leikur hjá okkur á KTV er Valur 1, Stjarnan 1. Það verður hörkuleikur, ég get lofað ykkur því.
Já, velkomu ykkur í stórleik í argentínsku deildinni. Það eru Valur og Stjarnan. Hérna eru tvö hörkulega að mætast. Og já, ef ég finn rétt að lykta af þessu leik, að þá verður ekki gefið neitt eftir. Og bæði lið frekar jöfn. Og við sjáum að Stjörnumenn eru að taka eitthvað svalan hring. Það er hægt að sjá á svip beggja liða. Hægt að sjá það að hérna bæði lið vilja sigur. Tíminn er komin í gang hjá dómarunum, hann er komin í gang hjá okkur. Stjarnan, eða Valur Stjarnan, góða skemmtun. Og það eru Valsar sem byrja þetta að krafti. Þetta verður vonandi leikur með fínum fótbolta og miklu tilþrifum og svo einnig bara mikilli baráttu. Nóg að gera á dómarleiksins. Ja. Spurning hvort að liðin sé ekki með nógu góða vörn til að halda þessum leik í sem minnstu markaleik, en það eru við sem viljum fá mörk í hann og ég held að vilja allir fá mörk. Það er skemmtilegast. Hér er eitthvað misskilningur á Stjörnumenn og Valur geta sótt hratt. Valsar boltan yfir. Hér er mikið kapplaup sem Stjörnumenn hefur betur í. Og það eru Stjörnumenn sem hefur hengast. Þá geta Valsar sótt og hér kemur boltinn, en hann er réttur stað hjá Stjörnumönnum. Hér koma Stjörnumenn á mikilli siglingu. Þessi bolti er inn á, en ekki mikið meira en það fyrir Stjörnumenn því að Valsar er fljótur að vinna tilbaka. Liðin eru fljót að vinna boltan tilbaka. Og hér mikil barátta sem að sé ekki alveg hvað hann heitir. Hann Stjörnumaður með mikið passion. Það er hart tekist og það er jákvætt. Hérna eru Valsar að sækja boltinn. Þvílíkt mark þarna. Fyrirliði Valsara með frábær tilþrif og hörku skot á fjárstöngina. Held þessi boltið að fyrir stöngin inn og Valsara komnir í 1-0. Glæsilegt mark á þeim. Stjörnumenn með ekki halda að slá svo út af laginu og þeir verða að halda áfram. Svakaleg tilþrif þarna hjá fyrirliða Valsara. Mikill leiðtogi greinilega og hörku leikmaður sem vill greinilega bara besta fyrir sig og sína menn. Og hann var hann ekkert að gefa boltan, hann fór hann bara sjálfur og hamraði boltan á fjárstöngina. Óverandi bolti. En ég
veit það að Stjörnumenn eru langt að reyðara hættir. 1 mark. Það nú bara upp á skrautið. Og hérna liggjaði 2-3 á Stjörnunni og boltinn. Þetta vel gert. Frábær sókn Stjörnumanna og 1-1. Stjörnumenn ekki lengi að jafna leikinn. Og það akkurat þetta sem við vorum að tala 1 mark. Það nú ekki engin hrikaleg fórysta. Og Stjörnumenn fljótar að refsa Völsurum þarna sem missa fókusin í smástund og keyra 3-1 og leysa það mjög vel. En ekkert annað í boði fyrir liðs og Stjörnuna að skora þegar eru konir 3-1. Alveg sá hvort það sé í 8. flokki eða í meistaraflokki. Það má saman segja Valsara. Valsarar. Þetta bara skemmtilegur leikur. Flottir þjálfaraliðana. Þeir vita sem vel að sín lið þurfa að sigra. Mikilvægur leikur í bæði lið. Þetta bara held ég spurning herslumunni hvort lið vinnur. Þá geta Stjörnumenn komið í sókn. Hér komið fítbolti. Þessi fer viðkomu við Valsar og út af. Þá Stjörnumenn eða engast. Þá geta Stjörnumenn sótt. Þetta er fín tilþrif en já, fyrirliði Valsara vill ekkert svona kjaftaði á sinni vakt og hann kemst í veg fyrir hættulega sókn hjá Stjörnumönnum. Já, við sjáum það að menn hætta aldrei að berjast í þessu liðum. Og hér er aukaspyrna sem Valsara fá hagnaðurinn. Þarna var beitt hagnaðinum og Stjörnumenn eiga hér aukaspyrnu á fínu stað. Með góðum skotmanni er allt mögulegt. Þá koma Stjörnumenn. Hann hleypur í skot þessi við allar pakkar og þetta er hörku skot sem markmaður Valsara gerir vel og veran. En ef markmaður Valsara ekki verið í markinu þá hefði þessi bolti farið samskeytin inn og þetta hefði verið stórglæslegt mark. Og hér kemur fyrirliði Valsara á mikilli ferð. Núna er hætta í vörnum. Þetta er frábær tækling hjá varnarmanni Stjörnunar og við sjáum það að það er að færast smá hasara leikinn og bæði lið ætla ekki að gefa neinum manni séns. Hér er búið að flauta. Hér eru Valsara með boltan en missa hann út af. Og Stjörnumenn eiga engastið. Hér
mikið kapplaup sem Valsarar boltinn stefnir aftur fyrir en markmaður Valsarar kemur veg fyrir það og gefur bara, já, setur boltan bara í innkast eiginlega inn í stöðunni. Og það eru Stjörnumenn í sókn. En það má sjá bæði lið, það mikil barátta. Bæði lið vilja sjálfsögðu ekki að fá sér mark. Þannig að varnarleikurinn þarf að vera góður á báðum liðum. Og hér boltinn ennþá inn á. Hér fá Stjörnumenn aukaspyrnu á fínu stað. Þetta er, já, skot bara beint í varnarmann Valsara. Hér eru Stjörnumenn snúa bakinu markið og hér kemur fínn boltar á teginn og hann er ekki að taka boltan hann með sér. Hér er brot. Þetta er alveg hörku brot. Hey. Ótrúlegt. En hér kemur fínn boltinn fyrir. Þetta er vel gert. Það hjá báðum. Stjörnumenn fá enn eina aukaspyrnu á svona svipuðum stað, allt svolítið fyrir utan. Við erum með hörku skotmenn sem skýtur þessu bolta aftur fyrir framhjá markinu. Aðeins róast í leiknum síðustu mínútur. Ennþá hörku leikur samt. En það vantar ennþá svolítið upp á báðum liðum. Mjög líklega vörnin mikilvægt atriði á báðum liðum. Minnstakosti á Valsurum. Hér er Stjarnan með fína pressu á öftustu menn Valsara. Bolti farir á miðjuna. Hörkusprentur á Valsurum. Já, skemmtilega gert hérna. Valsar halda boltanum. En þeir ná ekki að nýta þetta færi nógu vel. Ein mínúta eftir þessi fyrrháleik og ég held mark hjá öðru hvoru liði myndi gjörbreyta gangi mála í síðan hálfleik, en jafntefli þýðir líklega sama fyrir bæði lið.
eitthvað lítið að gerast og boltinn út af. Það eru Valsarar sem eiga hettingkast. Og fá Valsarar eitt tækifæri? Nei, er svarið. Og þá flautar dómari leiksins til hálfleiks. Ágætur fyrrhálfleikur á baki, en vonandi fá við betri sérhálfleik. Og hér er síðari hálfleikur hafinn. Bara fínn tíma á hálfleiksræðum hjá þjálfurunum. Þeir hafa skipulagt sín lið vel, myndi ég halda. Það er svona líkt þessum liðum. Stjarnan og Valur. Skipulega lið. Það eru stjörnumenn sem sækja. Byrja að setja alveg eins og þeir enduðu þann fyrri. Þeir sem eru búin að vera meiri í sókn. Og hér kemur fínn bolti en endar í höndunum á markmanni Valsara. Hér kemur fínn bolti fram völlinn. Stjörnumenn nær fyrsta bolta. Það er mjög mikilvægt að ná fyrsta bolta. Hér vel gert hjá stjörnumanni að halda boltana vel. Flottu miðjumaður, öflugur. Og hér er alltaf galopnast í vörn Valsara en sem áður er fyrirliði Valsara mættur. Hörku leikmaður og það er mikið efni í þessu manni. Fljótur fram á við og mjög fljótur tilbaka. Góða tæklingar og bjargar hérna stórglæsilega. Já, það eru stjörnumenn sem eru að sækja. Hér er búið að dæma. Og hér eru aukarsmaður fínu staða. Fínn bolti, hörkubolti. Og þetta er glæsilegu bolti þarna. Ótrúlega að sjá þessa ungu stráka með þessa fínu skottækni. Mikið efni í leikmönnum hérna ennetmótinu. Þessi bolti sveif einhverjum sentimetru frá samskiptunum. Hér eru Valsarar tæpir öftustu línu og stjörnumenn enn og aftur að vinna boltan hana. Og hér kemur hörku skot og þessi er frábær varsla.
Já, Stjörnumenn svolítið að taka yfir leiknum. Já. Svolítið að reyna að eigna sér leikinn. Mjög jákvæmt þá. Og hérna kemur bolti, þetta er hættulegur bolti. Laus bolti í tegnum, hann er alltaf hættulegur en boltinn endar. Þessi bolti voru ekkert út af. Nei. En boltinn endar í höndunum á markmanni Valsara. Hér spila Valsarar boltanum út frá marki. Þeir fá reyndar stórt hrós fyrir það að þora að spila boltanum svona sín á milli. Það hugur ekki það. Hér er hörku barátta. Og hér kemur fyrirliði Valsara. Fljótur upp kantinn, hann heitir víst Kári. Kári, sjáu þið sprettin á honum. Og frábærlega gert hjá honum. Því líku leikmaður en markvarslan hjá Stjörnumarkmanninum er glæsileg. Og hér sjáum við að Valsararnir eru svolítið í þessu líka vel tilbaka. Leyfa Stjörnumannum að skjóta með fína markmann, góða vörn og beita síðan hröðum skyndisóknum. Og hér næra hann ekki kloppanum sem ætlaði sér. Og þeir láta bolta ganga síðan á milli Stjörnumenn og Stjörnumenn kannski aðeins veikari í vörninni. Hér er bolti farin út og þá getur dómarinn stöðvað leikinn og hugað að leikmanni Stjörnunar. Hrópaði eitthvað þarna eftir hann datt í grasið. Það eru Valsarar sem eiga innkastið inn á teginn. Hér er það Kári, fyrirliði Valsara, hann með skotið. Það er mest ógn Valsara kemur frá fyrirliðanum. Það er ennþá tími 30 leik, nóg eftir og nógu tími fyrir bæði liða að skora. Þeir hafa sýnt það Stjörnumenn að þeir eru með fína skotmenn og eru hættulegir þar. Og Valsara eru með fljóta menn fram á við og eru svolítið að vinna með þessar skyndisóknir. Og það er spurning hversu mikið er planað í 5. flokki en það er alltaf einhver hugmyndafræði á bakvið þetta hjá liðunum. Og klárlega einhver hugmyndafræði á þjálfarinn og Valsara þarna. Skilur Stjörnumenn líka vel, þeir vilja fara að sækja til sigurs. Hér nær Stjörnumaður ekki valdi á boltanum. Valsara er í sókn en já, þetta er bara hérna er fyrirliði Valsara með hörku skot en þessi rétt fram á markinu og markspyrna. Bolti, góð spyrna frá marki og markmaður Valsara snýr inn í teig og tekur hann með höndum, fljótur að kasta hann með leik. Líkt og ég sagði hann þá nóg eftir þessu leik. Hér er Stjörnumenn innkastið og þessi endar í höndunum á markmanni Stjörnunar sem fljótur að koma leik. Og hér komaði hratt upp kantinn, flottu bolti, góð sending.
Stjörnumenn þurfa að halda áfram. Spila boltan á milli sín en Valsarar komast inn í þetta. Þetta er meira svona baráttu leik. Hvorugt lið vill fá þessi mark og eru fljótur að koma boltanum í burtu þegar liðið reyna að sækja og það gerir hann leik að aðeins ljótari fótbolta en engu að síður mjög skemmtilegur leik. Hann þarf ekki alltaf að vera fallegur til að vera skemmtilegur. Hér hagnaðurinn hörku barátta. Hér kemur boltinn inn fyrir og hér eru Stjörnumenn hættulegir en Valsarar koma tán í þennan bolta og komum í burt. Hér er mikil barátta á miðsvæðinu og boltinn út af. Og hér fast skot sem fer beint í varnarmann Stjörnunnar. Hér kemur boltinn fram. Þessi út af. Já, boltinn svolítið út af þessar síðustu mínútur. 4,5 mínútur eftir þessu leik. Og þetta verða eitthvað ótrúlega spennandi lokamínútur. Þessum var Stjörnumenn. Þetta hefur ekki verið þægilegt. Sjáum, þetta var ekki þægilegt, þetta verið mjög vont. Hér heyrum við báðum þjálfurum Stjörnunnar, þeir vita það að sínum menn eru búin að vera svolítið hættulegir fram á við og þeir séu nú bara að vera að segja að sínum menn var rólegir. Þetta kemur allir sem einn, það er bara svo KR. Hér boppar boltinn. Hérna takkarnir aðeins á loft hjá Stjörnumönnum en boltinn á milli og hér eru Stjörnumenn að sleppa inn fyrir en frábær vörn hjá Völsurum. Koma boltanum í burtu og hér er brot. Já, þrátt fyrir miklar sóknir Stjörnumanna og mikla vörn Valsmanna, þá þetta verið mjög jafn leikur og gaman að fylgjast núna. Hér kemur sendingin, þeir halda sinna Valsarar en búin að vinna boltan aftur. Koma boltanum hérna út og þetta er stórhættulegt og hér kemur skotið og þetta er hotspinna, já. Valsarar fá hotspinnu. 27 mínútur og 30 sekúndur liðnar þessu leik og boltinn inn á teiginn og þetta er hættulegur bolti en markmaður Stjörnunnar vandar á vaxinn og kemur í burtu. Hér
Já, mikil barátta. Öflugur maður á miðjunni á Stjörnunni. Kemst inn í bolta eftir bolta eftir bolta. Held hann heitir Róbert, númer 25. Þá geta Stjörnumenn hefðu getað sótt en þessi bolti endar í höndunum á markmanni Valsara. Þetta vel stoppið á Stjörnumönnum, þeir koma boltanum í leik. Hér koma 3-2, það alltaf hættulegt og hér náðu þeir ekki að stela sigrinum. Og þá geta Valsara komið í sókn. Fyrirliði Valsara með bolta langt fram. Hér eru Stjörnumenn alveg með þetta. Ég ekki alveg með á hreinu en ef þessi leikur endar jafntefli sem líklegt þá held ég þessi leikur fari í vítaspyrnukeppni. En ég ætla þó ekki að fullera neitt fyrir en við fáum frekara staðfesting á því. Þrjár vítaspyrnur á lið myndi ég halda. Boltinn inn á teginna Valsurum. Hér fer bolt. Það enda bara í lúkanu og markmanni Stjörnumanna. Og það lítið eftir. 10 sekúndur eftir þessu leik. Voru mjög jafn leikur. Og þá flautar dómari leikinn af. Bæði lið frekar ósátt með þetta. Hér kalla leikmenn, þjálfarar liðana, leikmenn til sín. Já, það vítaspyrnukeppni. Þetta er skemmtilegt. Búið að vera hörkuleikur, reynda bara 2 mörk, 1-1. Og við erum að fara í vítaspyrnukeppni. Við sjáum það að þjálfarar liðana eru mjög fókuseraðar á þetta. Leikmenn liðana eru það einnig. Og Valsarar eru með stutta og þægilega ræðu. Þeir vita sem að í vítaspyrnu getur alveg þannig sé kastað peningum eða kastað pening. Þetta verður spennandi. Mér sýnir Stjörnumenn vera að taka fyrstu spyrnu leiksins og þetta er glæsileg spyrna, örugg 1-0 í vítaspyrnukeppni. Þannig sé orðin 2-1 fyrir Stjörnumönnum. Þá koma Valsarar. Markmaður Stjörnumönnum er frábær í þessu leik. Beint á markið, kaldur á því, flottur. 1-1 í vító. Þá koma Stjörnumenn aftur. Flott tillaup og öruggur bolti aftur í sama horn á hann. Þéttingsfastur og öruggur í hornið. Og markmennir svolítið að fara í vitlaus horn. Og þá gefur fyrirlið Valsmanna. Hann er búinn að vera að mínum mati besti leikmaður Valsara þessu leik. Og hann klúðrar óheppinn þarna. Fín vítaspyrna en í mjög góðri hæð fyrir frábæra markmann Stjörnunnar. Og hér geta Stjörnumenn tryggt sér sigurinn, held ég. Og þetta er örugg spyrna. Stjörnumenn vinna þennan leik í vítaspyrnukeppni 4-2. Og það er hægt að sjá fagnaðarlæti Stjörnumanna. Þeir voru betri aðeins í þessu leik, það verður bara viðurkennast. En tökum ekki neitt af Völsurum, þeir voru einnig mjög flott fyrir þessu leik með þétta og vel skipulagða vörn. En
Það var vítaspyrnukeppnin sem að var með Stjörnumenn við liði. Og hér sjáum við leikmenn liðanna takast í hendur. Ekki vinur á vellinu, vinur utan vallar. Flottur baráttuleikur og Stjörnumenn með að vera mjög sáttir. Næsti leikur hjá okkur er í brasilísku deildinni. Það er viðureign að ég held Víkings Reykjavík 2 og Breiðablik 4. Og liðin eru bara að lappin á völlin. Þá takast liðin í hendur. Finnst mér líklegt. Og Víkingur Reykjavík Breiðablik. Leikurinn kominn á stað í brasilísku deildinni, B-riðill. Við horfum á flotta leikháðan hjá Vali og hjá Völsurum og Stjörnumönnum í A-deild. þar sem Stjörnumenn unnu 4-2 eftir vítaspyrnukeppni. En við erum komin í nýja leik og þetta verður ánefa hörkuleikur. Víkingsmenn og Breiðablik búið að spila bæði mjög vel á þessu móti. Flott lið. Hér er hotspinn á tegur frá Víkingum, boltinn yfir að fjæra boltinn í utvara stöngina og aftur fyrir endamörk. Hér eru Blikamenn með boltan, flott chippaðan upp völlin. Taka vel á móti boltanum. En kemur boltanum ekki fyrir markið og Víkingsmenn geta að róa aðeins. Hér komast Blikamenn inn í þetta en Víkingar fljótir að vinna boltan aftur. Það geta Víkingar sótt. Víkingar. Og hér virðist allt vera opnast en Blikandi komast í boltan.
Hér blikar innkastið. Koma Víkingsmenn en boltinn af blikamanni aftur og hotspinna. Kirkjuboltinn og tegin hættuleg bolti. Dettur hann laus í teignum. Talir. Jú. Hér. Flottu bolti, nú getur það að dreifast út á völlin, hann sækir inn á við og hérna kemur ekki nægilega góð sending sem að Blika komast inn í. Klukkan er 4 þessum flotta förstu degi, búið að vera fínt veður hérna á Akureyri, skemmtilega leikir sem við erum búin að sýna á KTV og ennþá nóg eftir á þessum flotta fótboltadegi. Og þessi bolti endar hjá markmanni Víkinga sem getur verið fljótur að koma í burtu. 5 mínútur liðnar er þessu leik og ennþá ekkert svona almennilegt marktækt hefur verið komið, en við erum vonandi eftir að fá bara mark og mörk. Byrjum að fá mark og við byrjum, frábær varsla hana frá markmanni Blika. Hér eiga Víkingsmenn innkast, fínur stað. Hér er fín gappreying, koma boltanum út, þetta er fínt skotfæri og skotið fer áfram og kemur við 2 Blika sem gefur eins augljóst að verður hotspinnu. Fínn boltinn á tegin en boltinn í gegnum allan pakkan. Víkingsmenn reynda að skella hann og taka eitthvað karatispark hann í hann. Hvorugt virkaði og þeir fá kannski bara án séns. Hér hættulegu bolti. Þessi bara beint út af. Þá geta Blikamenn aðeins dregið djúpt andan og róaða leikinn. Þá sækja Blikamenn. Víkingsmenn alveg með þetta í öftustu línu. Hér halda Blikamenn boltinu vel. Skotið er rétt fram hjá markinu og markspinna þar alveg dæmt. Hér vinna Blikamenn boltan, flottu bolti en boltin endar í öruggum höndum á markmanni Víkinga. Þarna hefði kannski framherji Blika ætti að vera aðeins klókar og ná boltanum hana. Það er hann að komast inn í þessa sendingu og hér er bara hörku barátta. Dómarinn ekkert að dæma þetta.
Þetta var bara hörku barátta. Það er í lagi. Gaman að sjá stuðningsmenn Víkinga. Þeir eru skreyttir flottum derhúfum, rauðum. Margir hann í stíl. En við erum ennþá að bíða eftir fyrsta marki leiksins. Það fer vonandi eitthvað að opnast í vörnum liðana. Hér náðu þeir ekki að koma boltanum inn í fyrir. Og geta blika mér sótt. Þetta er hvað hornspyrna. Fá ekkert fyrir sinn snúðana. Hér er ekki fýtt bolti og þessi poppar á þærsláni. Hann er ennþá inn á. Geggjaðu blíki þarna, loði boltanum. Og hér sækja Víkingar hratt. Nú verður hann að ná sendingunni og hún kemur á fínum tíma. Flott móttaka og boltinn er ennþá hjá Víkingum. Já. Hérna eru Víkingar óefnir. Þá geta blika menn sótt. Hann er þarna einn. Mara kom með honum. Missa boltan, þá geta Víkingar sótt. En hér er hörkusprettur 1-1. Blika með fljóti fram. Nú verður hann að spila boltanum. Gerir það á fínu tíma. Og þessi fínt skot en vel varið í marki Víkinga. Og hér kemur fýtt boltin á teginn. Markmaður slær hennar í burtu. Og bliki ennþá með boltan. Og hérna er fínt færi. Hörkuskot og þetta er inni. Blikar komnir yfir í 1-0. Frábært mark hana. Voru óopnir að skora ekki stutt áður. En þeir vita það að þeir fá alltaf tækifæri. Og þarna kom svo sannarlega tækifærið. Þetta var alls ekkert besta færi leiksins hjá blikamönnum. Það var bara skotur utan teig. Og það lá alveg mark í loftinu og blikar komnir yfir. Eftir 10 mínútna leik. Það verður fróðlegt að sjá hvernig þetta mark fer í liðin. Blikar teig en þetta skot er alveg töluvert framhjá. En að gera að reyna. En Víkingsmenn mega ekki missa á hausinn hér. En þá einhverjar 3 mínútur eftir að fyrri hálfleik. Og svo er náttúrulega allir setnáleikurinn eftir. Þannig að það er ekkert að örvænta. Þeir eiga eftir að fá sín færi. Og 1-0 Forest, það er aldrei neitt svakalegt. Og hér geta Víkingamenn svo trætt. Hér er hörkusprettir upp hægri kantinn. Boltir fyrir markið. En þarna gerir markmaður Blika vel. Og heldur boltanum í löpunum. Það er milli lappa. Hér Hér er bara hörku sprettur hjá Blikamönnum frá völlin. Hér er bara áfram með leikinn. Þess geta Víkingsmenn sótt en þetta vantar ennþá svolítið upp á þetta á Víkingum.
Hér sér maður illa hvað að gerast. Og hér hörku barða, Blikinn hefur betur. Og þarna ítir Víkingur í bakki á Blikamanninu sem bara eykur hraðan við það. Og hér kemur hörku sending út í tegin, en þarna þurfa menn í brasilísku deildinni að gera betur. Og það hjá Breiðablik. Og Víkingsmenn sleppa með skrekkin. Það er engin heimsendur þó svo að Víkingsmenn fara 1-0 undir inn í hálfleikinn. Það er ekkert alvarlegt við það, en það er slétt 1 mínútu eftir þessum fyrri hálfleik. Búið að jafnræði með báðum liðum. Hér vinna Víkingsmenn boltan. Komunum hann áfram upp kantinn, en Blikamaður kemst inn í þetta. Og hér koma Blikamenn, en frábærlega varið hjá markmanni Víkinga. Hér eru 7 sekundur fyrirlags að tikka. Leiktími liðin og þá erum búin að flauta fyrirleikinn af. Komum vörum í spori. Og leikurinn er farin af stað. Eins og sjá má þá er lið KA7 ekki strákalið. Þetta er lið úr 5. flokki kvenna hjá KA sem að fengu boðum að taka þátt í mótinu og hafa gert það stakri friði. Hérna er ítir
Sonja aftan í bakið, en hún er sloppin einu gegn með skotið að þetta fer að varnarmanni og aftur fyrir. Sonja með horni, boltanum nær, er þetta gripið að markmannur Sara endar í baráttu, en markmannur heldur boltanum. Kast hérna inn á miðuna. Gummi hérna reynir sendingu, tekst ekki. Boltinn á Gumma. Gummi leggur hann tilbaka, kemur upp kantinn. Þá mistir Þórðarsson. Fer hann framhjá. Upp kantinn. Þórsson er með langt ykast teginn, en Ísabella í markinu örugg, grípur þetta og sparkar strax langt fram. Það er mikil baráttu um boltann sem endar með því að Káa fær innkast. Sigrún býr sundar taka engastið, tekur það fram völlinn. Svo spila hún tilbaka. Flott hugmynd þarna, gengur ekki alveg að Káa hreinsar innkast. Hotspinna hérna sem að Káa fær á stórhættulegum stað. Boltinn tegir á næstöngina. Mikið bara þetta, Þórsson á ekki að koma langt í burtu. En þeir vinna svo á lokum. Spila hann fram með Lana á undan einu bolta og sparkar hann fram. Boltinn hérna beint í Káa-stelpuna út fyrir. Fylkir tekur innkastið upp völlinn. Á koma Káa-stelpuna inn á stað. Tinna reynir settinguna inn fyrir Sonju. Settingin aðeins og föst. Ára bolta Sigurbjörg konin á flegi ferð. Og Þórsar Þórgjörn að hreinsa þetta út af. Það liggur Káa-leikmanninn eftir á vellinum með staðan á fætur. Þórsar komaði að staða upp herrmein, en þessi bolti fann út af.
Þetta er svo trætt. Kemur inn á skot, en það er aftur fyrir. Löng markspyrna hérna fram. Þórsara fyrst í hérna bolta, koma hann upp öllin aftur. En þá fara að káa stað. Fljót þessi. Hún fyrir bara lengra sjálf. Hún er komin í færi. Og skoti og það er mark. 1-0 fyrir Káa. Það er Tinna sem að skora þetta mark. Flottur sprettur í henni. Klára nærhornið. Þórsara koma við strax sjók, þeir eru ekkert búin að gefast upp. Káa vinnur hérna boltan. Bríet hérna með flotta sendingu fram á Sonju sem er sloppin í gegn. En Þórsarnir gera vel. Skoti en beint í fangi Ísabellu. Getur þú farið inn? Káa hérna brotlegar. Þór fær aukast minna stórhættur stað. Skoti kemur og það er varið. Þór á innkast hérna. Takkað upp í horn. Bolti lagði tilbaka og sendi ekki fyrir. Og bolti laustegnum. En þetta skot fer út af vellinum. Vel spilað hérna á Káa, en opna ná ekki þessum. Og reynum að senda ykkur upp. Hann gerir þetta vel hérna. Konin skotfæri fer einu lengra. Leggur hann fyrir markið. Þetta er glæsileg sókn og Þór og þeir eru búin að jafna. Frábærlega vel útfæri vinstri kanturinn. Framhjá tveimur laga svo fyrir. Sem var einn og óvaldarinn í teg.
Breiði með settingunni á tinnu. Hún komin í færi. Skot og það í stöngina. Markaskorari KA næst búið að bæta við öðru marki. Þór tekur innkastina inn í sin eigin vítateg. Spilar með það út til hægri. Þetta engast eiga Þór. 11 minn til Einar. Það er 1-1, bara hörkuleikur. Sendingin upp kanti frá KA. Þessi bolti er ennþá inn á. Hann verðist ekkert á leiðin út af. Kemur að pressa. Mikið pressa. Vandræðagangur á þessum. Kloppi. Þegar fyrir markið, en þó svo koma boltanum burtu, ekki lengi samt. Nú geta það sótt rætt. Það var nóg pláss, frábær sending inn fyrir vörnina. Og hann vel vari á Ísabel í markinu, kemur vel út á móti. Fellur við þannig að Þórsari ekkert dæmt. Boltinn inn á teig, en það er Ísabel Júlía mætt. Langt sparkina fram völlin. Breiði vinnur boltann í baráttu. Það er miskilningur í vörð KA milli markmanns og varnar sem að verður til þess að það er Þórsari aleinn á fjárstykkinni sem að setja boltann í markið. 2-0 fyrir Þór. Nei, 2-1 fyrir Þór afsakið. Sýnist það verður Gummið sem að skora þetta mark. Leikmannum 22. KA koma hann upp vinstrikantinn. Hann ekki boltann tilbaka. Það er enginn í markinu núna, en KA gerir vel, koma boltanum burtu. Geta sótt hratt, breyta vörð í sóknána. Kemur boltan fyrir, en þessi er ekki nógu nákvæm. Boltan aftur fyrir endamörk. Stutt hérna að spila til hliðar til vinstri. Bolti farin áfram í kantinn. Þessi sending beint að KA. Flott stungusendingin við fyrir ekki á stöðu, en þessi fyrir út af og þetta er í horn. Lágsbyttan inn í teginn. Markmaður Þór gerir vel. Fljótur að sparka boltana fram. Boltin lausinn tegnum Þórsari konið skotfæri, en þetta er máttlaust. Meiðsli hérna hjá varnarmanni KA. Dómarinn stoppar leikinn og flautar hérna til hálfleiks. Staðan í hálfleik 2-1 Þór eftir að KA komst 1-0 yfir.
fyrirgjöfum fyrir en þessi fer alla leið út af. Enga stjarnan sem Þór á. Þá sem boltinn er tegir, reyna að koma niður til vinstri, gengur ekki. Reyna bara að lyfta honum yfir vörnuna, það tekst, boltinn á tegin. Skemmtileg spinna. Þetta er auka spinna. Það er skotið og þetta er yfirmarkið. Þá er saman boltan á miðunni. Fær neða yfir til hægri. Brýtir kapphlaupi. En Þór missir boltan út af. Boltinn er inni, Þórsar koma hann í burtu. En vel gert hjá KA að vinna boltann aftur á skotið, en það er yfirmarkið. Þórsar að spila hérna vel á milli sín. Óþarf að lyfta þessu bolta en þeir halda boltanum samt sem áður. Konar er fínt færi. En vörð KA stendur vel þarna. Það er hotspinn hérna sem Þór á. Það er hann aftur tilbaka. Sigurinn engasti fram. Þórsar að setja þetta aftur út af. Sýnist þegar að negla þessu framvöllin. Það er gert, langt kast hérna sem fer inn fyrir og Sonja í kapphlaupi reynir skotið, þetta fer á varnarmanni og KA heldur boltanum inn á en þessi fer yngast núna. KA sendir á boltanum til hægri. Getur nú komið hratt af stað. Vel spilað hérna og það er skotið en þetta er í slána. Þau farið aftar í slána. Þau farið yfir markið.
Þessu spila stutt, þetta ekki góð spilna og það mark. Kópavogur jafna í 2-2. Sonja sem skora þetta mark. Þetta voru snögg að hugsa. Sá að sendingin út frá markinu ekki nógu góð og nýtti sér það. Hólspinna hérna. Boltinn á teig, en þetta í öruggum höndum. Sparka langt fram. Og það ætli bara að taka séns og reyna að hlaupa af stað, en Arnar Þórs gerir vel. Þór fær hérna aukaspinnu. Boltinn hérna spilast upp til hliðar til hægri. Þetta vel gert hjá þeim, koma út breiddina. Hörkubarðu hérna, stelpuna grimmar. Bara setja allt af stað. Sterk þessi framherjinn. Hún komin í gegn og það mark. Það 3-2. Þessi settur upp í skeytin. Og K.A. kom yfir. Sonja með markið. Hennar þriðja að ég held. Komið þrenna. Svona að gera það. Ef maður að skora hann á borð. Og hún setur hérna pressu og Þór á innkast. Nú liggur Þórsum á, nú þurfa þeir að fara að skora. Komum stöðið yfir og nætti 30 undir. Kemur hann hrættur þeim, reynir að setja ykkur fyrir en þetta þessu komið í burtu ekki langt samt og það skot. Og þarna missir markmann á boltanum, bolti laus í teignum. Fellur hann við, þessi bolta komið í burtu, Sigurinn gerir það. Þeir skot og þetta frábær tilraun. Þessi ekki langt framjá. Boltan spila út til vinstri á Sigurbjörgu. Hún reynir að finna Bríet hérna. Gengur ekki. Þessum bara sparka fram. Spurning hvort það sé eitthvað stress þarna. Virtist reyna að losa sig bolta sem fyrst. Þetta vinnur K.A. boltan á miðunni. En lengi að taka ákvörðun. Og Þórs að vinna boltan aftur.
Og Hjartan fáir innkast. Nei, hótspinnu. Hotni tekið fastun á tegin en þessi fyrir gegnum allan pakkan. Það þó svo komið hratt. Já, nú er sloppin einn í gegn það. Setur það fram hjá markmannum og þessi fer líka rétt fram hjá markinu. Sigraði markmannin en markið líka. Spilnaðar þessi hitti boltan illa og þó svo geta núna nýtt sér þetta. Framhjá kemur skot, sendingi fyrir og það er mark. Þór er búið að jafna í 3-3. En þá eitthvað eftir að leiknum. Það nægur tími fyrir annað mark hjá báðum liðum. Bæði lið geta stólið sigrum. En eins og staðan núna erum við á leið í vítaspyrnukeppni. Þá sjáum við á boltanum miðunni. Sem að finna svæði hérna milli vartanum miðug. Tekst næstu í. Hvernig skotið en það er fyrir hliðanendið. Kemur marksmennar, já, þessi er bitinn á hann. En hérna er einn á sjó, kemur settingunni fyrir. Þarna munaði litlu á þossurum. Þeir eru þá með boltan. En sendar hérna frá sér. Þessi bolti fer í markspinnu. Spinnar á höllin. Þetta til vinstri. Og framir í K.A. Stelma hérna með boltan. Kemur nú að ferðina. Nú er tækifæri til að setja fjólamark í leiknum. Ekki alveg nóg beitt þarna. Hefði þurft að fara bara beint inn að marki. Þessi bolti yfir alla og endar hjá markmanni K.A. Svona sparka boltanum hátt upp í loftið og í innkast. Ingþór auðvitað með sendinguna inn fyrir en K.A. kemur sér innkast. Boltinn á tegin, boltinn laus og kemur skot á næstu aukina en það er framhjá. Þó sá að búin að vera hættulegir núna síðustu mínútur eftir að jöfnu leikinn aftur í 3-3. Langur boltina fram. Hér sýnist með dómari verið að gera sér kláran í að flaut til leiksloka. Líklega síðasta sókn.
Þessi bolti fer aftur fyrir og markspyrna og þá flautar hann til leiksloka. 3-3 og við erum á leið í vítaspyrnukeppni. Þrjár spyrnur á lið. Ef að það er jafnt eftir 3 þá er bráðabanni. Búinn að hörkuleikur, spennandi, fullt af færum, fullt af mörkum. Og það er bara frábært að enda þennan leik á spennandi vítaspyrnukeppni. Orri Freyr Hjaltanes að leggur línunar um það hvernig á að skjóta í vítum. Var alltaf frammeiri þegar hann var yngri, fært sig aftar á seinni árum. Þykist auðvitað allt hvernig að sparka boltanum. Það verður að koma í ljós hvort að hans ráðleggingar beri árangur. Þetta ætlar að taka einhver tíma að byrja hjá okkur. Og Káa fyrsta viti. Og það er skotið og það er beint, já það er mark. 1-0 fyrir Káa í þessari vítaspyrnukeppni. Setja strax pressuna á Þórsalna. Og það er spyrna og það er varið. Annað víti Káa, staðan 1-0 fyrir þeim. Og það er líka varið. Nú geta Þórsarar jafnað. Geta jafnað stöðuna í þessari vítaspyrnukeppni. Önnur spyrna þeirra. Og það er skot og hann skorar. Setur hann örugglega í hornið. Nú eru 2-2. Þriðja spyrna Káa. Og hún er varin. 2 markvörslur röð frá markmanni Þórs. Nú geta Þórsarar unni leikinn eða skora. Þá setja örfætta mann í það. Þekkti fyrir að góða spyrnumenn. Og þessi spyrna er í markið. Og
Þór vinnur þessa vítaspyrnukeppni 2-1 og leikir samanlagt 5-4. En næsta dagskrá í okkur þá leikur í ensku deildinni. Þróttur 5 á móti Fylki 5. Sem við saman fyrirkomulagið, þetta umspil 9. til 16. sæti. Þannig að fyrst að Þór vann þennan leik þá fara þeir og halda áfram að spila í 9. til 12. með að Káa fer í baráttu 13. til 16. sæti. Já, næsti leikur eins og segi Þróttur 5, Fylkir 5 í ensku deildinni. Má búast við hörkuleik. Bæði þessi lið búið að spila flottan bolta. Þau eru að fara að berjast sæti 9 til 16 í ensku deildinni. Veðrið leikur við okkur hérna. Búið að vera frábært veður á N1-mótinu í ár, þá sérstaklega í dag. Þetta er búið að vera glæsilegt. Við rauðhærða fólkið erum í stórhættu hérna á KR-svæðinu. En hérna styttist í að þetta hefjist hjá okkur. Nú eru liðin að heilsast. Og þetta er bara að fara að bresta á hjá okkur. Sýnist Fylkismenn munu byrja með boltan. Og já, hér kemur upp á spyrnan og þetta er komið í gang. Eins og segi, þetta er leikur í baráttunum 9. til 16. sætið í ensku deildinni. Hér fáum við innkast sem Fylkismenn eiga. Þeir sækja hérna af KA-heimilinu. Flottir taktar hérna, mikil baráttu boltan, Fylkismenn halda boltanum. En það sér út af og Þróttarar fá innkastið. Hérna kemur það. Reynir sendinguna inn fyrir, gengur ekki og sending út á kant. Við haldum sér inn á. Fylkismenn koma hérna boltinn. Mjög góð tilraun en þessi endar hjá markmanni Þróttara. Bæði lið aðeins að þreifa fyrir sér. En eins og Fylkismenn, þeir eru hátt á velli með sitt lið. Þeir eru greinilega stílinu það að fá mark snemma innan leik. En markvörður Þróttara vel á verði og handsama knöttinn. Eins og mikil og góð hápressa hjá Fylkismönnum og þeir halda áfram að reyna að þjarma hér að Þrótturum. Þessi lið voru í 3. og 4. sæti í sínu riðli. Rétt mistu af því að fara í 8. úrslitinn. Úff, glæsilega gert í markinu þarna. Öryggið uppmálað. En eins og segi, Þróttarar eiga undir högg að sækja hér í byrjun leiks, en koma hérna flott spil upp kantinn. Nú er að líta upp, sjá lausa menn.
vel varist og ég segi mikil stöðubarátta hér í upphafi. Ég segi bæði lið þetta sé greinilega sigur hér í dag. Og það Árbæst innkast og hér nýkomin ákjórsett færi, Sólareinn og hörku skotið, þvílík markvarsla. Þetta var sko sjónvarsvarsla og Fylkismenn eiga hotspinnu. Gerði ótrúlega vel í að koma sér í færið þarna en eins og hann búinn að vera frábær í markinu þessum af leiks, greinilega vel á verði. Það kemur hornið, hann svífur yfir allt og þetta endar í innkasti. Já, eins og ég segi, þetta búið að vera flott byrjun þó að enn sé markalaust. Eins og ég Fylkismenn að pressa hátt upp á velli en Þróttarar hafa verið að verjast vel og ætla greinilega að beita skyndisóknum. Náðu góður í áðan, náðu að skipta þér öfan kant en vörnin stóð fyrir sínu hjá Árbæingum. Hann að halda sig inn á. Vel gert þarna í vörninni, öryggið uppmálað. En Fylkismenn ná boltanum og þessi hann heldur áfram eiga stórleik í markinu. Ver boltan í fyrsta lagi og svo nær honum inn í teg. Hann sama knöttin. Þetta einfaldlega bara frábært. Já, fyrsta marki komið, eins og Þróttararnir búin að vera mjög góðir að verjast og áttu þarna flotta sókn, skyndisókn sem að var ávöxt. Við skellu fyrir Fylkismenn en þeir koma hérna í góða sókn. Hér liggja tveir Þróttarar. Þarna mátti vinstri muna þess upp úr siði en það slapp til. Þróttararnir eiga innkast og mér sýnist þeir ætla að taka það langt. Hér gott og hér kemur boltinn en hann endar í höndunum á markverði Fylkis. Mjög vel gert hjá honum.
vel varið. Það er tekið langt út spark. Hér getur verið að koma að hætta, sleppur einn í gegn og vel varið. Mjög vel varið. Þróttur og innkast. Sveinn kastar hann upp í horni. Fylkir vinnur boltan, nei, gengur núna liðan á milli boltinn. Þannig að Fylkir á niður, koma hérna 2 og 2. Nálgast núna 3 og 2, þetta getur verið gott tækifæri. En góðu varnarleikur, stoppum sóknina. Fylkir vinnur hann aftur. Koma Þróttarnir, allt laust hérna hægra megin, sér hann það, já, flott sending. Sveinn nær honum, heldur hann minna á, tekur hann á. Já, Fylkismenn á að stoppa þetta í bili. Þróttarnir vinna hann aftur, það er mikið pressa núna, já, Fylkir kemur, nei, Þróttarnir halda honum. Já, dómarinn stoppa leikinn, meiðsli hérna. Já, hann heldur áfram. Komið aðeins frá hérna, Rökkvi. Komið aðeins frá. Leikurinn komin aftur í gang. Fylkismenn með góða sókn. Helgi með skot. Og glæsilega varið. Fylkir fer á horn. Stutt í hálfleik. Þróttarinn á að hreinsa boltan frá. Já, Fylkir með, en það er Grímur sem er með skot, en framhjá og Þróttur út spark. Langt út spark. Þróttarinn koma, góð sókn, þetta lítur á aukaspyrna. Já. Nei, hann dæmir ekki. Þróttur vinnur hann aftur. Og Þróttur á þetta innkast. Sveinn fær boltan, hann kemur hann fyrir, það er laus maður það, já. Og skot en yfir. Góð tilraun, flott spil. Fylkir á útspark. Hann spila stutt, þú eru að halda boltanum. Já, kemur. Sveinn fær innkastið. Átni með góða takta. Og það sýnst að það voru Óskar sem hafa átt hérna skot, en framhjá. Markmaðurinn sendur Sveinn stilu honum, en vel varið. Bjargaði sér fyrir horn. Hilmar kemur með hann yfir á Helga. Það er færi. Daniel komin í teginn og glæsilega gert. Frábært einstaklis framtak. Það er Daniel Þór. Glæsilegt mark, 1-1.
jafna leikinn fyrir Fylki. Staðan núna 1-1, hverja 2 mínútur eftir. Hörkuleikur í gangi. Þróttarnir byrja en Daniel vinnur boltan aftur. Það var Oliver Ingi sem skoraði þetta fallega mark, ekki Daniel. Nokkur flókið, þeir eru nokkri númer 9. Hornið tekið og hann er hnéður vel yfir. Þróttar að spila hérna út, koma upp hægri kantinn. Alveg koma hálfleikur, konar 14:40 á klukkuna. Ekki mikið eftir nema útsparki sýnist mér. Já, komin hálfleikur. Dómarinn leyfir mikið að sparka út, bara komin hálfleikur. Hálfleikstölu, Þróttur 1, Fylkir 1. Komum aftur að vörmuspori eins og þau segja. Það eru klári seinni hálfleikinn. Það er Þróttur sem byrja með boltan í seinni hálfleiknum. Þar fer leikurinn í gang. 15 mínútur. Já, Fylkir til boltanum, kemur hér hérna, góð tækling. Frábær varnarleikur, skýlir boltanum vel. Kemur hann svo í spil, nei, Daniel vinnur boltan aftur fyrir Fylki. Fylkir með boltan, kemur hann langur fram, 2-2 en á taka niður. Já, boltin enda hjá markmanni. Þróttar að vinna boltan, koma núna hratt, sækja hratt. Fylkir er að stoppa þetta, vinna boltan, koma núna á þá. Já, nær Daniel að setja hann yfir á Grím. Þeir eru á, góðu varnarleikur. Daniel fær hann þá aftur. Og það er innkast. Sýnist að vera Fylkir sem átt innkast.
Já, það er Fylkir sem hafa innkast. Já, boltinn losaður upp völlinn, Fylkir fær innkast. Nei, áfram segir dómarinn. Það var einn varamanna Þróttar sem kom þarna skemmtilega inn og greip boltan, en boltinn ekki farinn og dómari leysið það bara með að láta leikinn halda áfram, ekkert að flækja þetta. Koma Fylkismenn